Tobo, Skettobo. Nicht schon wieder so weit auftreiben, Birger. Na, den zweiten Gehörsturz, den sparen wir uns diesmal. Na, den sparen wir uns. So geht das. Hallo! Alter, über 300 Leute da, bevor wir anfangen. Warum? Warum? Ich versteh die Frage nicht, mach mal leiser, weil ich mich wieder nur selber höre, krieg ich total den Vogel. Friends of the Sun, Hore! Übrigens, Birger, Montag, 20 Uhr. Wie schauen wir aus? Kruzifix, sind einfach die Leute da, bevor wir anfangen. Was ist denn da kaputt? Ist er besoffen oder was? Was? Ton ist komisch. Tonscheiße. Warum Tonscheiße? Wie? Moment. Anfangen. Wieso ist der nicht, wieso? Warte mal. Ist schon wieder irgendwas hin. Ich hab nix umgestellt! Warte mal. Ich hör's, ich hör's, ja, Mikro, warte, ich muss ein bisschen leiser. Oh, Entschuldigung, Entschuldigung, mal schauen, was hier ist. Ist jetzt schon wieder irgendwas hin? Sound, Systemsteuerung, ja, gib ihm, Alter. Gib mir. Versteh die Frage nicht. Warte mal. Rote. Pegel ist auf 100. Besser? Hallo? Besser? Get your shit together? Rote. Wieso hört's ihr nicht? Besser? Hallo? Besser? Ich glaub schon. Ich hör mich selber. Get your shit together! Yes, sir! My shit is together now! Shit, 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 shizzle. Was redet er denn eigentlich? Ich weiß es nicht. Hallo? So, besser. Schauen wir gut aus. Da schauen wir mal gut aus. Da schauen wir mal gut aus. Wunderschön. So, nochmal von vorn. Ich bin's, der Birger, Montag, 20, Warzone Community Royale. Freunde der Sonne. Jetzt ist er doppelt, das ist mir schon klar. Wenn ich mich selber anschaue, dann hört sich mich doppelt. Ich hör mich auch doppelt. Ist mir schon klar, Alter. Fein ist er, fein. Wunderschön. So, gute Sache, oder? Darf ich schon sagen. Irgendjemand schmeißt da schon wieder mit einem Fünfer, ich hab's genau gesehen. Aber irgendwie geht schon wieder kein Alert nicht und kein Mensch weiß warum. Da! Mister Pep! Was? Darf ich das Spiel streamen? Das ist mir wurscht. Freilich darfst du streamen. Was ist das für eine Frage? Natürlich darfst du streamen. Und der Herr Roman Empire, der aber schon wieder nicht, irgendwie schon wieder nicht angezeigt wird und ich weiß nicht warum. Herr Mister Roman Empire, ich hab den Fünfer schon gesehen. Grüß dich, alte Wurscht. Grüß dich zurück an den Mister Roman Dingsbums. Hast du Donations gesperrt? Um ehrlich zu sein, ich wollt grad sagen, nein, komm, jetzt haben wir schon, ich wollt grad sagen, hätt mich gewundert. Hätt mich gewundert, so weit haben wir schon gekommen. Nieder! Gustl-Spende, weiß selber, wie es ist. Ja, freilich weiß ich, wie das ist. Ja, jetzt halt, ja, ja. Hätt ich bloß mein Maul gehalten. Grüß dich, alte Wurschthaut, zwinkerndes Smiley. Dann halt nochmal, grüß dich Gott, habe die Ehre, ich bin's, der Birger, du bist der Roman Empire. Der Roman wahrscheinlich. Der Roman. Wie geht's euch? Ich hab ein neues Spielzeug. Moment, der nächste, wir haben ja leider heute keinen Popomann. Ich hab mir das eigentlich für den Popomann ausgesucht. Und für einen bestimmten Witz in einem Video, das ich noch nicht gemacht hab und wahrscheinlich auch nie machen werde, aber ist egal. Warte, wann kommt der nächste? Da kommt der nächste. Ich seh's doch, wieso? Hallo, wieso kommt, ich seh, wieso dauert das so lang? Ich seh doch da im Chat, seh ich doch schon wieder Leute. Ich hoff, dass das halt hier. Da! Austrian, die erste goldene Rahmen! Los, raus! Auf einen geilen Stream. Schönen Gruß aus Oberösterreich, Hashtag Dev. Herr Austrian, ich sag eh schon nix mehr. Ich sag eh, du tauchst nicht mehr auf. Servus alle miteinander auf einen geilen Stream, schönen Gruß aus Oberösterreich, Hashtag Dev. Heute gibt's Zero Dev. Wir gewinnen wir heute alle gleichzeitig. Gotte, vergeht's gut. Habe die R R R R T. I Song, dass i moing mei Mitgliedschaft von der Kirch kündige. Dann kriegst du von mir, weißt, da gehst rein ins Rathaus und sagst: „Ich will raus!“ Sehr schöne Sache. Ja, wir waren jetzt. Ich kenn mich schon wieder nicht aus. Herr Bachhuber, vergeht's gut. Korrigierste helle Hautfarbe, mei Oide, und i hom deine Moinkballs gemacht. Hashtag Zelt in der Hose kummt eigentlich a. How to pulled pork. Ja, kommt. Schöne Grüße aus dem Ruhrgebiet. Aus dem Ruhrgebiet? Was tust du da? Hashtag Smoker Squad. Was tust du da? Was tust du da? Versteh die Frage nicht. Ich kenn mich nicht mehr aus. Wo haben wir denn stehen geblieben? Herr Bachhuber, merci. Christian, merci. Wer kommt jetzt da? Maxi, merci. Domi, just merci, Alter. Ich kenn mich nicht mehr aus. Grotti. Gratulation zum erfolgreichen Austritt der Kirche. Morgen, ist wurscht. Sauber spät. Domi, just merci, Alter. Sag ich merci, Alter. Ja, jetzt eskaliert's wieder komplett. Schweizer Lenze! Tröte B. Merci dir. Haut drit, auf en scheener Warzone-Stream heit. Oh, Haxlberger heit. AF, en scheener Warzone-Stream heit. Hashtag Gorbatschow, eine ins Viech. Na, jetzt war so lang Ruhe, mein Maika. Altes Haus, Hashtag Spendenaufruf. Nein, nix Spendenaufruf. Was is mit dem Ton? Was is mit dem Ton? Immer noch scheiße. Das kann ich net glauben. Brudi, das kann ich net glauben. Vielleicht soll ich den net so reinballern. Bitte dreh dei Mikro-Gain oba. Übersteuert immer noch, das gibt's ja net. Hab ich's jetzt endlich aufgehaxt, ja? Test, Test, Test. Ich versteh die Frage net. Machen wir mal das da als Standard. Jetzt wart einmal. Eigenschaften, da haben wir nochmal Pegel. Da haben wir nochmal Pegel oba. Nochmal Pegel oba. Okay, schauen wir mal, ob's Kabel auch richtig sitzt, so wie's gehört. Besser? Besser? Leit, jetzt chillt's halt! Passt schon, besser? Servus, Herr General, bekommst auch wieder mal ein paar Schilling-Euro von mir. Schilling-Euro. Grüße aus Niederösterreich. Hansel, die verdammten Esterreicher haben einfach zu viel Geld. Hansel as always, danke dir. Wen hab ich net zu übersehen? Mein Maika, merci dir, seriously. Mister YGS Fox, Entschuldigungszwickel, falls ich dich erwische. Liebe die Haare mitnand, hätt gern versucht. Andi, merci, Stoffel, merci. Leider net. Hätte die Haare mit, hätte gern versucht mitzubrüllen, aber schaff's leider nicht. Was? Hashtag Letzenbomber. Ach, hebe die Haare. Was schreibt's ihr denn für en Scheiß? Leit, ich komm nimmer mit. Nix. Oh, nix is ein Schiff in Eve. Smiley mit Freuden. Da hat der Mitspieler, bin zu schlecht für sowas. Hashtag Noob. Das wirst du net rausfinden. Ich glaub, dass da halt mehrere Leute extrem gut sind und mehrere Leute extrem schlecht sind. Ich sag's euch, wie's is. Lieber Pizza Salami oder Bauernpizza? Konn mi net entscheiden, XD. Salami-Pizza über alles. Salami-Pizza ist das absolutäre Pokerer-Menü, das geht immer. Nix, merci für den Fünfer. Stoffi, merci für den Fünfer, Alter. Devil Deluxe, merci für den Achter. Was ist schon wieder los heit? Wait Owen Watts. Da ein Fünfer fürs Gustl. Hashtag geldgeiler Wichser. Hashtag Zerpimmelung. Ja, ob er mir heit so viel zerpimmeln, das werden wir sehen. Ich werd jetzt dann übrigens gleich mal alles erklären. Leit, jetzt chillt's, Alter. Warum noch immer die Florians? Warum an die Florians? Warum haben Florians statistisch gesehen so viel Geld? Ich versteh die Frage nicht. Süß. Flo, merci dir. Wenn du der Flo bist, von dem wir immer schmatzen, ich glaub, das ist ja immer der gleiche. Merci, da sag ich eh schon nix mehr. Merci dir, Alter. Tanz der Wolf, Senf größer Dono, da hat er recht. Herr Tanz der Wolf, merci dir. Herr Gerwin, Grüße aus dem LKW, stehe in Augsburg. Dann wünsche ich eine wohlerholsame Nacht, Herr Gerwin. Herr Heim, servus, was? Aus Freyung-Grafenau. Sag ich servus aus Landau an der Scheißhaus Isar. Merci dir. Rexenos, merci für den Zwickel. Hab ich da Spendenaufruf gehört? Nein, hast du nicht. Mein Maika. Und nein, ich komm aus der Oberpfalz. Ja, okay. Auf 10 geldige Esterreicher kommt ein geldiger Deutscher. Sagt's, wie's is. Oh, die Mimi Queenie. Salutieren, press F for respect für die Mimi Queenie, ab in den Chat. Lavo, wenn du Warzone hast auf der Xbox und nix kannst und ein Madel bist, Hashtag, ich lass das lieber. Ja, aber warum hast du dann Warzone, frag ich mich. Los geht's, einer mit dir. Dann nimm ich die nachher in meinem Off-Stream-Squad mit und dann carryt mer die. Das kriegen wir. Andrea! Hallo, haben eigentlich Pinguine Knie? Scheiben hast vergessen. Liebe Grüße aus Nürnberg, liebe Grüße aus Landau. Andrea, danke für den Euro. Leit, jetzt chillt's einmal. Storner Anderl. Kacknoob, Kanon to your face. Oh, die Zeiten der RPG sind vorbei, Anderl. Ah, die sind vorbei, Alter. Jetzt gibt's bloß noch Farah to your face, Alter. Ah, die zeig ich euch nachher. Basti, merci für den Zwickel, 21. Servus, Birger, ich hab eine Frage, wie groß bist denn du? Unfassbar groß, Alter. So. Ich weiß nicht, 1,82 oder so. Irgend sowas. Plus, minus ein Zentimeter, ich weiß nicht. Ich bin immer der Gleiche. Ja. Bin der Einzige, der Florian hasst. Das ist eine Lüge! Proof, Hashtag Full Homo null. Oh, ja, ja, der Full Homo, der sagt, oh. Herr Kraus! Welcome to the squad, Brudi. Da ruf ich lieber mal am Vorstand an, damit was passiert, ja? 555 Nase, bekanntlich die Nummer des Vertrauens. Schreibst du mal am Tim 5? Ja, 5, weil der Erste immer 5 aufs Bock kriegt. Frag nicht so dumm. Wie lang dürfen wir das jetzt? Wie lang haben wir das Telefon? Weiß ich nicht. Dreiviertel Jahr. So schaut's aus. Die Tasten 5, 5, 5 sind übrigens nicht mehr da und es ist halbtransparent, deswegen war's auch so teuer. Schreib mir 5 und halt deine Fotzen, hab ich dir. So, jetzt pass uff. Erst emol ab in den Chat, habe die Ehre an den Tim. Leit, jetzt chillt's halt emol. Einmal Löwe, immer Löwe, hau Januar naussi, merci dir. Panzerfahrer Sepp, Serie, hast schon mal sitzende, was? Sitzende Tauben gegoogelt? Lul, das tu ich jetzt lieber net. I don't trust you. Das tu ich jetzt net. Ja, was is denn los heit? DRRRT kummt heit 4000 Mir mögen schießen, Leit. Das muss jetzt aufhören. Ab jetzt, es is 10 nach, jetzt is Donner. Servus, Birger. Geheilt is, du kriegst AWOS vom Bonus. Oh, Bonus. Wer kennt ihn nicht, den gemeinen April-Bonus am 12.? Für dein Content, Videos, Streams und so weiter. Du machst YouTube zur besseren Plattform, nur Homo Unterstrich Voll Homo, Alter. Obacht. Was, Birger Obacht, gut. Dass ihr in Tirol Arbeit mehr Geld Unterstrich Birger Pochhammer. Da, siehst du wieder, in Tirol verdient man einfach mehr Geld. Dann hab ich eh nimmer schlechtes Gewissen. Späßle, Herr Bünger, merci für den 30er, oder 30 Euro sind zwei, brauchen wir da wieder, müssen wir da wieder schmatzen anfangen, ich weiß nicht. Bierli, Maxi, merci, habe die Ehre, Bier, Grüß aus Rosenheim, Grüß aus Landau, habe die. Nein, das hört einfach nicht auf, das ist so unfassbar. Okay. Robert, du Grott, Hashtag Spendenaufruf. Das ist zum anderen, Florian! Was ist los mit euch? Was ist eigentlich los mit euch? Flo, ich kenn mich nimmer aus, Alter. Ich weiß nimmer, welcher Flo welcher Flo ist, aber Florians haben zwei Geld. Das ist alles, was wir wissen. Flo, ich weiß nicht, was der 50er soll, aber merci. Ich weiß es einfach nicht. Hab ich da grad Spenden erhöht? Nein, hast wahrscheinlich halt schon, aber nein, hast nicht. Grüß nach Salzburg aus Landau, Alter, 50er ist zu viel, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Merci. Kruzifix, Alter. Leit, Donation Sounds sind jetzt aus. Die lassen wir jetzt so durchlaufen bis zum Sufferl und dann ist der Donation Sound aus und dann fangen wir mal zu erklären, weil sonst spielen wir um 8:30. Jetzt kommen wieder die nächsten, das ist immer das Gleiche, wenn ich einmal im Vorstand anrufe, weißt du was, normal, ich baue jetzt eine Standleitung auf zum Vollbier-Squad-Vorstand, ja? Jetzt kommt nämlich der Matteo, der Ecker Matteo und der Gickel, die Fattel. 555, Nase! Ja, wir wissen eigentlich, wenn du mich mal alle 2 Minuten anrufst, was eh wurscht ist. Weiß ich nicht. Kriegst eine Gehaltserhöhung. Da vom Gickel, die Fattel. Warum ist denn der Matteo eigentlich nicht angezeigt worden? Den retriggert man mal, vielleicht geht's. Ist wurscht, dem schreibst du, ich seh ihn ja. Ja, freilich seh ich ihn. Ja, schreib einer auch fünf, ist wurscht, die ersten drei kriegen immer fünf. Ja, heut ist der Bonus gekommen, der Aprilbonus, das passt schon, hab ich die Ehre. Nein, danke schön. Seriously, seriously, kann man jetzt chillen, oder? It doesn't stop. Hansel, 182 is ja gelungen. Faust höcher als Saustall-Dirndl. Nein, 1,82 ist nicht gelungen. Normalerweise übertreib ich ein bissel, wenn ich sag 1,84, 1,85, das stimmt einfach nicht. Aber 1,82, das geht sich sehr gut hin sogar. Flo! Sufferl! Hab drück gewesen, das kann man mit dir eins gewinnen, mehr, schon mal ein Win. Ich weiß nicht, ob man mit mir eins gewinnt, oder? Ich weiß nicht, ob, Leute, jetzt hört's halt auf. Ich weiß nicht, ob man mit mir eins gewinnt. Flo! Flo Quote! Flo, merci dir. An alle Florians dieser Welt, herzlichen Dank. Ich darf jetzt gerne erklären, wie es funktioniert. Und um ganz ehrlich zu sein, ich schaue so auf meinen anderen Monitor und wir haben 120 Leute in der Lobby. Das heißt, die ist jetzt dann in 2 Minuten voll und dann fangen wir einfach an. Leute, jetzt chillt's, Dankeschön. Ich kann nicht alle fünf, es geht nicht, es kann nicht so weitergehen, oder? Kann nicht so weitergehen, oder? Flo, merci, Sufferl, merci, Hansel, Gickel, Matteo, Leon Wolf, merci, Pokerface, merci, Maxwell Music, merci, stop it now, ist gut jetzt. So, Friends of the Sun. Leute, Schluss jetzt. Austrian, Schluss! Aus! Aus! 4000 km/h Sepp, 4000 km/h Gickel, wer ist besser? Press up in den Chat. Maxwell Music, merci, jetzt hört's auf damit. Ich darf jetzt so gerne erklären, wie das funktioniert heut. Ich mach jetzt erst einmal, jetzt schalten wir erst einmal auf Spiel um. Das ist einmal das Erste. Habe die Ehre, der Squad ist so gut wie voll. Folgendermaßen haut das hin. Ich krieg eh eine Freundesanfrage nach der anderen. Warte mal. Ja, haben wir schon wieder bei 20. Blub, ja, Zwiebelsuppen annehmen, Judah Cabra annehmen, annehmen. Jetzt erklär ich erst mal, wie es funktioniert. Die Lobby ist nämlich eh gleich voll. Also, jetzt pass Obacht. Mir hat niemand gesagt, dass 150er Lobbys möglich sind. Das geht schon seit letztem Jahr Oktober. Schande über euer Haupt, warum sagt ihr mir das nicht? Das wollten wir eigentlich damals schon machen, haben uns geärgert, dass es nicht geht. So, jetzt. Florian, Schnauze jetzt! Servus an alle anderen Flos, lol. Hashtag Florians Unite. Hashtag Full Homo. Ihr Vollidioten. Oh, Greenscreen kaputt. Moment. Wenn wir so mal. So, passt. So, jetzt pass Obacht. Die Lobby, mir hammer noch sechs Platz, dann hammer wirklich 150 Leute in Warzone herin in der Lobby. Ich glaub, ich krieg en Schlaganfall, Alter. Okay, und ich hab noch net einmal gesagt, wie ich hoaß in-game. So, ihr kennt's mir eine Freundesanfrage schicken an, mein Name steht da ganz rechts oben, der steht auch in der Beschreibung auf YouTube. Ich les noch einmal vor: Birger, Hashtag 4671947. Okay? So, mei Lobby is aber öffentlich, du kannst auch so joinen, normalerweise ohne Freundesanfrage. Weil wenn jetzt ich anfang, da scheiß Freundesanfragen, da der arme Hugo. Hungriger Hugo, die nimm ich an. Dann krieg ich en Vogel. Mir hammer 149 Leit in der Lobby und sind mer gleich voll. Ich brauch net lang erklären. Ihr kennt's einfach joinen, schickt's mir en Friend-Invite, wenn die Runde vorbei is, nimm ich wieder e paar an, mach e Private Game auf, wer als erstes herin is, der is drin, aus. David, merci für dei Mitgliedschaft. Ich kann den Vorstand jetzt nimmer anrufen, der is grad zum Scheißen gegangen, das krieg ich da auf meinen Piepser. Merci für dei Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, David. YGS Fox, hier, für den Besen, den du fressen wolltest, wenn die Lobby voll wird. Verdammte Scheiße. Ja, Ruhe is, Mister Fox. Ich hab keine Ahnung, von was du redst. Keinen blassen Dunst. So, das Geile und das Besondere. Immer wieder schreiben mir Leit, seit e paar Tag, seit mir die ispielen, sie freuen sich so stark, wenn ich ihnen einfache Dinge des Zockerdaseins erklär. Zum Beispiel, was ist Loot? Ja, etwas, was für mich selbstverständlich ist, für viele von euch auch, aber für viele, die zuschauen, halt auch nicht. Was tun mir da? Wir haben 150 Leute, das steht da links oben in der Lobby. Ja, da sammeln wir uns alle, jetzt springen wir alle aus dem Flugzeug raus und bringen wir uns alle gegenseitig um und der Letzte, der steht, hat gewungen. Auf einer riesengroßen Map und mehrere, also Map, auf einer Karten, halt, wo man halt hinspringen kann und so. Und wir werden mal sehen, was passiert. Das Besondere ist, auch jeder aus der Community kann mitspielen. Ich hab leider nicht gewusst, dass das geht. Hab ich heut erst erfahren. Oder gestern hab ich's, glaub ich, erfahren. Und so schaut's aus. Und die Lobby is voll, wir haben 150 Leit. Wir spielen solo. Das bedeutet, jeder für sich allein. Wir werden später einmal Duos spielen, wir werden oder Dreier spielen oder Squad spielen. Wir werden sehen, Alter. Hui, die Eisbrecher, ich meld mich als Snowflo. Schöne Grüße aus NÖ. Nordösterreich oder Niederösterreich? Nordösterreich, was bin ich für e Volldepp? Niederösterreich halt wahrscheinlich. Schöne Grüße an die Lieblingsnachbarn. Bis zum mit da kannten. Herzerl-Spam. Ab in den Chat, Bitch! Für die Hashtag Lieblingsösterreicher. Seitschek, merci für den Euro. Leit, jetzt donaten aufhören. Ich muss mich bei Doom schon konzentrieren, ja? Das wird da noch schlimmer, weil ich halt auch gern was zerreißen tät. Es gibt Regeln. Die kann ich natürlich nicht kontrollieren, aber ich schätze jetzt einmal ganz stark, dass jeder, der in der Lobby ist, den Stream offen gehabt hat oder mich kennt oder das grad schaut oder wie auch immer. Es ist absolute Ehrensache jetzt. Cheaten. Da brauchen wir nicht drüber reden, glaub ich. Wer mir mit einem Aimbot kommt oder mit einem Wallhack kommt oder mit Wallhack-Verdacht oder sonst irgendwas, ist raus. Es ist mal egal. Sollten wir jemanden erwischen. Ja, Leit, lasst's ruhig auch selber OBS laufen, recordet es, schickt's mir, die Leit fliegen aus der Friendlist, die werden von mir blockt, spielen nie wieder mit. Nummer 2, Stream snipen. Wenn ich gespann, dass mir 85 Leit nachspringen und alle mich umbringen wollen. Wovon ich ausgehe im ersten Spiel? Weil ihr seht's ja, wo ich hinspring, und sie springt's mir einfach alle nach. Macht's den Stream zu. Oder zumindest, wenn ich abspring. Dazu werde ich jetzt noch was machen. Ich probier das aus, ich hab's noch nie gemacht. Und zwar hinzugefügte Verzögerung stell ich auf 1 Minute. Mehr geht leider nicht auf YouTube. Einige deiner Einstellungen konnten nicht gespeichert werden. Übertragungsverzögerung und niedrige Latenz können nicht gleichzeitig verwendet werden. Dann machen wir normale Latenz. 1 Minute. Ich weiß nicht, was jetzt grad mit dem Stream passiert, wenn da eine Minuten Verzögerung reinkommt. Vielleicht habt ihr jetzt einen minutenlangen schwarzen Bildschirm. Ich weiß es nicht. Wir werden sehen. So. Stream snipen, cheaten. Teamen ist das nächste. Ich hab ein paar Leit gesehen, die SGL zum Beispiel. Matthäus! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ruhe jetzt. Dankeschön. Seriously. Wer in dem Solospiel ein Team bildet und sich nicht gegenseitig umbringt und ich krieg das mit oder mir wird's gemeldet von irgendjemandem von euch, ihr seid raus. So einfach ist das. Und jetzt drücken wir da oben auf Spiel starten und hoffen wir erst mal, dass es überhaupt geht. Es soll losgehen. Warten steht da. 150 von 150 Leit. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Es ruckelt wie Scheiße. Okay, so. Warten, Level wird geladen. Ich hab des noch nie gmocht. Ich sag's eich, wie's is, weil wer zur Hölle spielt privat fucking Battle Royale mit 23, mindestens 23 Leit? Kein Mensch net. Ich hab keine Ahnung, warten, Level wird geladen. Was für Level wird denn geladen? Müssen wir jetzt halt nacheinander, linear, parallel, nix parallel, die Maps alle einzeln laden, oder was? Ja gut, müssen wir wohl, ich hätt eigentlich schon, ja, kleine Memo an uns, wir müssen mal vorab auf alle Fälle schon mal auf Starten drücken, weil das offensichtlich eine Viertelstunde dauert, bis das Spiel losgeht. Und irgendwann hat's ausgehaut. Jetzt haben wir nur noch 149 von 150 Leit. So, jetzt halt Ton an. Steps hört man in dem Drecksspiel sowieso keine. Und dann hoffe ich, dass irgendwann in dem Jahrhundert noch einmal das Spiel aufgeht. Okay. Okay. Schaut gut aus, schaut gut aus. So, jetzt gehen wir erst mal da. Ich hab heut noch keine Sekunde gespielt. Das heißt, ich bin weder warm noch weiß ich, ob ich das Feeling hab heut. Ich weiß nicht, kennt das jemand? Muss ich mal lauter machen, ja. Ja, kann ich doch nicht. Ah, jetzt. Ja, so gefällt mir das schon besser. So, wir haben auf alle Fälle zahlreich auf der Map vertreten. Das ist nur die Aufwärmrunde, ja, die dauert nur 17 Sekunden. Warum springt denn da keiner bei? Ich seh keinen, da ist einer. Oh. Oh. Gut, müssen wir lauter machen. Lauter machen. Hilft uns nicht. Hilft uns nicht. So, Kinder. Zurücklehnen, jetzt wird geschossen. Wird geschossen. Zwei, eins. So, jetzt geht der Ernst des Lebens los. Herr Kantecker, merci dir. Habe die Ehre, Birger, und Grüßi Müsli. Moi. Killer! Herrst Birger, lies einmal die Donation vom Sei nach und habe die Ehre, Grüß von an Bautze. Merci für dein Zehner, ich hab jetzt keine Zeit zum Donations lesen. Lobby ist voll, Besen vom Mod Cookie und das Ketchup kommt von mir. So, wir müssen irgendwo hin. Ich sag euch natürlich nicht, wo ich hingehe. Ich überleg mir das, ich überleg mir das. Jetzt pass auf, jetzt schauen wir erst mal, wer da wann ausspringt. Wahrscheinlich, wenn der Erste ausspringt, wenn ich ausspringe, springt der ganze Rest aus. Möchtest wetten? Möchtest wetten? Wir haben übrigens gepflegte 1640 Leute im Stream. Erstmal habe die Ehre an alle Like-Drücker. Du weißt gar nicht warum, aber tu's einfach. Da springen tatsächlich die ersten Leute aus. Ohne dass sie wissen, wo ich hingehe, das gefällt mir schon mal ganz gut. Ich glaub, ich weiß, wo ich hingehe. Wo geh ich hin? Ich weiß nicht. Ich weiß es eben nicht. Ich weiß es eben nicht. Ich hab, glaub ich, in meinem Leben dreimal Map! Ich hab, glaub ich, in meinem Leben dreimal ein Dings gespielt. Ein Solo. Eins davon ist übrigens per Video online. Und das heißt Alt, fett und langsam. Ah, das wird gut. Ah, das kann nur gut werden, Alter. Das kann nur gut werden. Warum hab ich eigentlich bloß gefühlt 1,5 Frames, Alter? Hören du ihren Scheißdreck! Ah, passt schon. Kann losgehen. Weißt du, was grad mein Hauptproblem ist so ein bissel? Dass ich mit gestungene 60 Frames umeinander spiel. Ist das... Feinde landen im Einsatzgebiet? Wann denn, Alter? Ja, weil die Leute wieder warten, wo ich bin. Ja, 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 ja. Bei mir ruckelt's wie Kacke. Müssen wir vielleicht das Spiel nach dem Stream, also müssen wir das Spiel nach dem Spiel mal nochmal schnell neu starten. Mal neue Lobby aufmachen. Gut, also hören und sehen tu ich nix. Ist da immer oft? Das weiß ich nicht. Im Lamba bin ich nicht so oft, sag ich euch. Hab ich noch Steps gehört? Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Okay, für alle, die das Spiel nicht kennen. Battle Royale bedeutet, riesengroße Map, ein Haufen Leute springen da ab, sammeln ihren Loot, Waffen, Granaten und den ganzen Scheiß und Geld und was es halt noch alles so gibt in unserem Spiel. Und auf der Map seht ihr so einen Kreis da rundrum. Das ist, da fährt was. Transportheli. Und der geht von Zeit zu Zeit zusammen. Das heißt, wir müssen uns jetzt nicht alle 150 Leute da suchen nacheinander, sondern der Kreis wird immer enger. Ich soll ja mein Maul halten und spielen! Wer sitzt denn da in der Ecke drin? Wer ist das? Der Doktor Gonzo! War ein kurzer Spaß. So, Wird nix mehr erklärt, jetzt wird bloß in Fressen gschossen. So, wer stirbt, is net sofort raus, der kimmt erst ins Gulag. Da kann ma storn, da kann ma die annern übrigens zuschaun. Da san aber schon einige Leit im Gulag. Ah, geh, kein Faustkampf, was is denn des wieder für e Behinderung? Ich mag schießen oder net zuhauen. Ja, mir haben uns beide umbrocht. So, jetzt hammer da. Jetzt kemmer uns d'Fotzen aus Tisch hauen. Ja. Der campt net, der wartet aggressiv. Ja, genau. Wer sitzt da? Gonzo. Seriously, wer sitzt denn da ins Eck rein? Sag! Brauchst du mir nicht erzählen, dass du nicht geschaut hast, wo ich bin. Zuschauen dermer, wem schauen mer zu? Em Josi. Ja, Herr Anton Krölich, wenn Sie so super brutal sind, dann kommen Sie doch vorbei. Die Lobby ist offen für alle. Da, der Josi hat aa nix zrissen. Nix hat er zrissen, der Josi. Also ganz ehrlich, mit was für em Platz san mer jetzt? 144. Mit dem geb ich mich net zufrieden. Nächste Runde nochmal, nochmal. Die Frage is jetzt halt, wie viel Leit kriegen mer in die Lobby, wenn mer sofort nochmal eine abholen. Ich darf net so viel schmatzen, ich muss halt aa aufpassen, was um mich rundum passiert. Ich bin mir nämlich net sicher, ob ich Steps gehört hab oder net. Also mit 118., da geb ich mich net ab. Wen schauen mer mir da zu? Am Huhn! Am Huhn! Am Frelotrix, schau hin! Schau, was er tut. Hey, Frelotrix, geht's dir wie mir? Schau hin, geht's. Oder wart einmal, Mister, such mer mal en Mister Gonzo. Wieso kann ich denn eigentlich net en Mister Gonzo zuschauen? Dem tät ich so gern zuschauen, damit ich seh, wo er is. Sechs Externe, was is denn? Ah, so kemmer em aa zuschauen, schau hin. Ah, er hört Steps auf alle Fälle. Taktisches Warten. Das is wichtig, ja. Ein Spectator-Mode für en Admin oder für en Host war halt geil. Ja, dass ich halt zuschauen kann. Was soll denn die umeinander Schleicherei? Aber wer spielt denn so? Was is das? Da. Ich weiß aa net. Ja, jetzt sitz ich da, Alter. Wie schaut's jetzt mit deinem Oabaschl aus? Nee, gut eigentlich. Ich war heut beim Doktor. Der hat gesagt, den ganzen MRT-Scheiß und was weiß ich, den kemmer uns alles sparen. Hab ich gesagt, freut mich. Keine Spritzen is gut für mich. Ja. Hoppala, hat's mir Koppel ausgedroschen. Ich weiß jetzt aa net, was mer da jetzt tun mit dem. Ich kann nur em zuschauen. Freliox. Wo soll denn der hingehen? Was tust du jetzt da? Jetzt tut er en Prezi, haut er en Prezi irgendwo in die Luft auf, oder was? Ach, du hast en Killauftrag laufen, jetzt check ich's erst. Killauftrag, sieht ma oben auf der Minimap, das gelbe Punkterl. Er sieht quasi seinen Gegner. Andi! Vergelt's Gott für den Euro! Catch the Birger! Naja, also Mister Gonzo. Mister Gonzo so ganz legit. Kann aber natürlich sein, weil ich umeinander gelaufen bin wie ein totaler Vollidiot, dass du mich natürlich gehört hast. Was ein bissel seltsam is, dass ich dich net gehört hab und du da im Eck sitzt. Das is ein bissel komisch. Aber naja. Map! Wo zielt denn er eigentlich hin? Ah, ja, ja, bei ihm sag ich nix. Er weiß, wo der Gegner is. Was tust du denn jetzt? Der bleibt doch da net sitzen. Bist du besoffen? Was tut er denn jetzt da? Mister Freeliox. Hä? All eyes on you. Kennt's glänzen. Sag ich euch, es is Schluss mit Backseat Gaming, jetzt wird mitgespielt. Habe dritt Birger, hast vorher mein Dono übersehen. Kann ich aber aa schwer besser bei gefühlt 4000 Donos in einer Minute. Herr Bruckner. Nein, hab ich net. Warst du net der andere Herr Bruckner? Ich weiß nicht, warte mal. Oh Gott, die find ich nie wieder. Ja, Herr Bünger, den hab ich gesehen. Brucker, Bünger, alle heißen gleich. Es gibt nur noch Herr Büngers und Florians. Mehr gibt's nimmer. Ich find's net! Na, hat er en weg da, oder was? Vier Kills schon wieder. Vier Kills hat er, der Freeliox. Da bin ich jetzt aber gespannt, ne? Das is schon aa schön zum Zuschauen, so ein bissel. Da muss ich einmal nix tun. Das is aa net schlecht. Ich kommentier das Ganze ein bissel. In der Stadt hocken bleiben is das Letzte, geh zu jetzt! Na, was? Mister Timex, einfach weil's du bist. Schon wieder! AT Timex, lass mich ran, du bist schon wieder Österreicher. Sag's, was is. Ihr verdammten Österreicher! Timex, merci dir. 17 Euro san zu viel, du weißt das, wie's is. Du weißt das, wie's is. Was, Herr Jakobs schreibt, der huckt aa noch in der Ecken. Das stimmt, das stimmt. Aber er bewegt sich schon. Is alles legit. Einmal ein bissel auf der Posi sitzen bleiben. Ich mein, der hat a Drohne gestartet. Zum Erklären, was is a Drohne? A Drohne geht in T und deckt da auf der Minimap da links oben so rote Punkte auf. Dann seht er Gegner. Und da hab ich gesehen, dass er zwei gesehen hat. Dann renn ich aa net behindert von A nach B. Das is schon alles legit. Ich hab jetzt allerdings natürlich net aufpasst, ob er weiß, dass in der Feuerwehrstation jemand drin is. Ich weiß net. Aber die Schleicherei is so, die tut so weh beim Zuschauen, weil in dem Spiel schleicht man halt einfach net. Das tut man halt, das tut man doch net. Das tut man doch net. Aber vier Kills muss man ihm lassen. Schauen wir mal, wie weit er kommt. Aber er hört da ja jemanden rumspringen, also ich bin schon start, bin schon start. Oder? Ich hoff. Hört ihr das, hä? Ja, oh, da is a Tür gegangen. Das hätt ich jetzt net aufgeglaubt, weil das hört der Gegner auch. Der Leopold schreibt, Birger, Frage, Drohne oder Prezi? Das kommt ganz drauf an. Am Anfang eigentlich a Drohne, bevor noch keiner a Loadout hat. Loadout is das, was er sich da grad holt. Das sind vorgefertigte Waffensets, so wie es das du aus Call of Duty kennst. Für alle, die Call of Duty kennen, ja, ich weiß, was erklärt er da für einen Noob-Scheiß. Es schauen aber sehr viele Leute zu, die vielleicht kein Call of Duty nicht kennen. Da sind sie. Herr Felix, da haben Sie jetzt aber schon ein bissel lang braucht, das auszusuchen. Oh, mit Heartbeat, okay. Der Heartbeat war das kleine Gerät, das er grad ausgezogen hat. Da seht der andere Spieler als Punkt drauf und weiß grob die Richtung, wo sie sind. Was hast denn da für Waffen? Was ist denn das? Das ist ein P90 oder was ist denn das? Wer spielt denn sowas? Kruzifix, Alter! Ja, aber lasst's noch, lasst's noch. LOL Mops! Fix, ich muss scheißen. Gratulation, Alter. Was is denn so ruhig? Da is keiner. Ich glaub, also da glaub ich, oder wenn die Leute wirklich nur in der Ecken hocken, ja, er hört Steps. Ich hoff, ihr hört's das auch. Was sind Steps? Wenn andere Spieler umeinander laufen, hörst du halt Schritte. Nennen wir Steps. Ja, und wenn wir Steps hören, dann sind wir leise, weil sonst passiert das. Oh, Revive Kit hat er dabei. Normalerweise. Ah, das war's. Tja, Mister Felix, da gibt's Press F. Press F for Respect für den Felix. Sauber aber gespielt. Kann man lassen. Kann man lassen. Nächster Spieler wird geladen. Oh, jetzt schauen wir ihm näher zu. Ist das der, der den Felix gekillt hat? Wer war's? Wer ist das? Der Divokonator. Das ist sau lustig zum Zuschauen. Das ist sau lustig auch zum Zuschauen, anstatt dass ich selber spiele. Wir müssen mal ein Turnier machen! Wir brauchen ein Bavarian Battle Royale Turnier brauchen wir. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Mister Divokonator, was habt ihr denn so für Scheißnamen beieinander? Ich krieg einen Schlaganfall. Der spielt ja nicht mehr, das ist nicht mehr Loadout beieinander. Aber ein Heartbeat. Okay. Manninger, reichlich spät, hab ich. Merci dir. Delta Snipers, merci für den Driller. Hey Birger, du, wie schaut's aus? Kann man bei dir mitmachen für a oder zwei Runden? Wir machen noch mehr ein Solo, ich mach a neue Lobby auf, ihr könnt einfach joinen. So machen wir's. Herr Meier, dritt, wie kann ich joinen? Bin zu blöd dafür, Birger Rage. Zeig ich dir, wenn die Runden vorbei ist. Mir auf alle Fälle mein Friend Invite schicken, das ist immer das Erste. Ist unten in der Beschreibung ist mein Name, ist irgendwie Birger, Hashtag und dann eine Nummer. Beim Bavarian Turnier bin ich dabei. Alle campen in die Ecken. Was mein erstes Call of Duty war. Moment. Weißt, was mein erstes Call of Duty war? I am this old. Zu meiner Zeit hat man noch DVD-Boxen in Special Editions gekauft. Oder in Limited Editions. Mehr sag ich nicht! Warum hör ich jetzt eigentlich bloß was auf der linken Seite? Kann mir das einmal jemand erklären? Vielleicht erklärt das, warum ich keine Steps nicht hör. Hey, ich hör wieder was auf beide Seiten. Nochmal? Zusammenbauen da. Das alte ab 18 Zeichen. Das ist, wann ist denn das erste Call of Duty rausgekommen? Ich weiß nicht mehr. 2004 oder so? Oh, Oh, do is der Wakonator, is zerpimmelt worn. Hashtag Zerpimmelung. Ich hab net gscheit zugehört, der Wakonator hat Leit mich gfragt, was für Call of Duty mei erstes war. Das erste halt. Ich bin so alt, Alter, ich bin so alt, fett und langsam, ich darf 118. werden. Das is in Ordnung. Wen hammer do? Oh, der Raptor. Der Raptor hat schon wieder das, wo zielst denn du hin, Alter? Warum zielst du do hin? Oh, a K. Uh, a Action K. Is das a Karabiner schon, oder? Was tust denn? Hast du den jetzt trollt, oder? Da gibt's von mir auf alle Fälle mit dem. Mister Raptor, lass gut sein. All eyes on Raptor. Na, is aber net Zerpimmelung. Es is aber kein Karabiner, ne? Das is a K98. Ich seh's net gscheit, ich weiß net. Was hat er denn do? Das is schon a K98, aber total zammzipft wieder, ich weiß net. Niede! Ich heiß ingame Mister Fister. Kann ich do mitspielen oder tut YouTube sich? Das is doch wurscht, das sieht doch YouTube net. Das passt schon. 2003 Team Gear-Spieler gewesen. Blanke! Aber du warst doch net in Modern Warfare 1? Ah. K is die Kurzform von Karabiner. Hätt ich vielleicht dazu sagen sollen. Was is a K? Was is a... Oh, Mister Raptor, bist du aber aus dem Leben gesaget worden. War ein kurzer Spaß. Wer war das, oder? Der Marabu. Marabu hat neun Kills. Mister Marabu, jetzt bin ich aber gespannt. Jetzt möcht ich die fetten Plays sehen. So schaut's aus. Neun Kills, es sind noch 34, ganz rechts oben. Ja, wieder Achtung, Noob-Erklärung. Okay? So, kleiner Papa Birger erklärt euch, wie das Zocken funktioniert. Rechts oben, wenn einmal 5 Sekunden Leute aufhören daten zum Donaten. Armin, Zerpimmelung. Ich grüße meine Tabakpflanze. Ich mach mal ein Bild von der Tabakpflanze. Kommen wir mal ins Discord, Alter. Biertrinker. Servus Birger, hast du dich schon einmal im Rausch während des Schlafens obieselt? Nein, hab ich net. Feuerwehrer Jan! Ich reiß zwar nix, aber ich hätt gern mal in a Runde neigeschnuppert. Ja, is doch scheißegal, Alter. Wenn's einer kommt, spielst du einfach mit. Hab ich was zerrissen? Ich hab's net gesehen. Du? Wobei, das bin ich, wart. Ich weiß net, was er schon wieder tut da. Weißt, wenn jemand schon wieder so umeinander rennt mit Rutschen, da krieg ich schon wieder das Kotzen. Habt's wieder bei irgendeinem Streamer oder in irgendeinem Video gesehen, dass das super toll is. Möcht ich wetten, dass wenn ich mit der Pistole neben dir lauf, dreimal so schnell bin, weil du's net gescheit kannst. Meininger! Kommt nochmal sowas wie alt, fett und langsam? Möglich. Wenn ich einmal meine Gameplays aufnehmen tät und die Kamera laufen lassen tät, dann schon. Herr Batman, bist du auch schon gestorben? Alter, schon ewig. Das ist ein schöner Beweis. Entweder, ja, das ist doppelte Psychologie. Mister Batman schreibt, bist du auch schon gestorben. Entweder hat er wirklich einen Stream zugemacht, so wie ich's gesagt hab, dass er's tun soll, oder er macht einfach einen auf umgekehrte Psychologie und sagt jetzt so: „Ha, jetzt donate ich ihm, bist du auch schon gestorben, dann meint er, dass ich's nicht weiß, weil ich den Stream nicht geschaut hab, und dann bin ich fein raus.“ Mister Batman, ja, ich bin auch schon gestorben. Ich bin sagenhaft 118. geworden. Das kann ich so nicht stehen lassen, Alter. Kann ich so nicht stehen lassen. Jetzt schauen wir uns mal ein bisschen ein Gameplay an vom Mister Marabu. Ha? All eyes on you. All eyes on you. Hoffentlich wirst du zusammengefahren, du Rutschenspacken. Leider nicht. Oh, da hat auch ein Killauftrag laufen. Sieht man oben auf der Minimap den gelben Kreis. Das ist quasi ein markierter Gegner. Du kannst ingame, also im Spiel, so Aufträge annehmen, unter anderem so einen Killauftrag. Dann markiert's random, zufällig, irgendeinen anderen Spieler auf der Karten und du siehst den. Der Gegner, der markiert wird, der sieht das natürlich, fuck, ich werd verfolgt. Und er sieht aber, wo derjenige ist, mit so einem Umkreis, wo er grob ist. Und wenn er ihn umbringt in der Zeit, kriegt er einen Haufen Geld, für das er sich dann Sachen kaufen kann. Drohnen oder Präzisionsluftschläge und so weiter. Was das genau ist, erklär ich, ne, das nächste Mal. Ando, lasst euch bei der Donaterei keinen Floh ins Ohr setzen. Oh Mann. Viel Spaß euch, macht Spaß beim Zuschauen. Ando, danke für dein Drilling. Das waren jetzt aber keine sauberen K-Schuss. Alter, der K hat nicht bissen. Was ist denn jetzt passiert? Ah, der komische Hubschrauber hinter ihm ist runtergeflogen. Es sind noch 25 Leute am Leben, sieht man übrigens rechts oben. Das heißt, der Totenschädel, der Spieler, den wir grad zuschauen, der Marabu, hat neun Kills, neun Leute erschossen, 25 sind noch übrig und 16 Leute schauen ihm grad zu, plus die 1800 im Stream. Herr Leon Wolf, hab ich da noch einen Mark gefunden? Spielst du einmal bei Cold War den neuen Zombie Outbreak? Nö, wahrscheinlich nicht. Ganz ehrlich, seitdem ich weiß, dass diese Private Lobbys jetzt funktionieren, wo wir mir wirklich zu 150 miteinander spielen können, Besser geht's net. Des werren mer e paar Mal tun. Vorausgesetzt, des nimmt net überhand, dass ich in die ersten Sekunden halt von irgendjemandem erschossen werd, der einfach weiß, wo ich bin. Wir werden sehen, wie sich das entwickelt. Ich hab bis jetzt den Spaß meines Lebens, obwohl ich gefühlt 3 Minuten gespielt hab. Wie geht's euch? Ab in den Chat. Tät mich halt wirklich interessieren. Wenn's euch taugt, Daumen nach oben da lassen, dann tun mer des gern öfter. Jeder kann mitspielen. Egal wie gut oder schlecht. Weiß es eh, wie's is. So, ja, Mister Marabu, was is jetzt da? Schieß mal rein. Meine Güte, na. Was is jetzt da? Was is jetzt da? Peekt er jetzt nochmal? If you peek 6 feet deep, tät ich da sagen. Herr Marabu, und dann schaut er einfach nimmer auf. Warum schaust du jetzt nimmer da auf? Normal, weißt, ich, wenn des wär. Ich schau auf, ich schau net raus, schau weg, lauf davon, 2 Sekunden später. Oh, da gibt's aufs Maul, da gibt's aufs Maul. Oh, hat er ein Self-Res-Kit? Was is ein Self-Res-Kit? Hat sich grad erledigt, das Self-Res-Kit. Nächster Spieler wird geladen. Herr Marabu, aber mit neun Kills kann man nix sagen. Ja? Jeder, der jetzt noch im Spiel ist, kann noch mal was oder hat sich durchgekämpft. Julia! Kannst des am Samstag einmal spielen? Schöne Grüße aus Passau. Julia! Oh, wen haben wir da eigentlich? Vier Kills, der Phil live. Ja, können wir am Samstag auch mal spielen, warum nicht? Den Samstag allerdings kann ich euch garantieren nicht, weil am Freitag die neue Path of Exile Season angeht und da bin ich leider lost. Da bin ich leider hart lost, Alter. So, nächster Spieler, Phil Live. Oh, goldene, was is denn das für Waffen? Was is denn das für Waffen? Eine FARA. Das is eine FARA, goldene. Eine goldene, klang eh schon wieder. Oder so eine halbgoldene. Wie viele Kills hat er? Vier. Es leben noch 17 Leut, 19 Leut schauen ihm zu. Dem Phil. Ja, es ist Meta-Waffe, ich weiß. Ich spiel's ja auch. Ich hab's auch als erste Waffe, jeder hat's drin. Das ist eine Frechheit, das Ding. Absolute OP-Waffen aus Cold War. Das ist eine absolute Frechheit, das Ding. Eine Mischung und AUG. Und AUG ist die nächste, die spielen auch, aber ich mag diesen Burst-Scheiß nicht. Und dieses Ding, das rotzt, ist halt einfach ein Sturmgewehr und rotzt aber genauso schnell wie ein scheiß MP, macht aber einen Schaden von einem Sturmgewehr und mehr. Das heißt, es hat eine sehr eine niedrige Killtime, das ist ein Witz. Und jetzt campt er sich ins Haus. Du, das ist alles legit. Da waren auf alle Fälle Steps und da ist jemand. Genau, genau, das ist kein Campen. Leute, das ist kein Campen. Alles cool. Der hat jemanden gehört und dann wirst du halt ruhig, wenn du halt dann umeinander rennst wie ein Volldepp, bist du selber schuld. Das ist kein Campen, was er da tut. Außerdem, wir können mal Map! Oh Gott, da sieht man überhaupt nix. Wo haben wir überhaupt? Wir haben da, also da ist unser Spieler herin. Die rote Zone, die ist momentan nicht mehr betretbar und die nächste Zone geht in dem weißen Kreis zusammen. Das bedeutet, da läuft jetzt ein Timer ab. Sehen wir den Timer? Jawohl. Über mir links oben ist die fünfte Zone. In 7 Sekunden geht die Zone zusammen. Das heißt, die Spieler werden halt gezwungen, sich in der Mitte irgendwo zum Treffen und dann wird's haarig. Und da rennst du nimmer einfach Open Field irgendwo rum. So, für alle, die zuschauen, um Gottes Willen bitte. Wir haben alle irgendwann einmal angefangen zum Zocken und haben nicht gewusst, was der Satz „Alter, der NPC in BWL droppt sich ein High-Loot mit 88 DPS, das ist brutal, Alter.“ Und haben nicht gewusst, was der Satz bedeutet. Oh, der Phil Live hat leider live ins Gras gebissen. Ich weiß nicht, wen er da erschossen hat, das sieht man leider Gottes nicht. Doch, der Borndelkramer! Der RPDNG Borndelkramer hat ihn sauber verrammt, Alter. Wo ist er denn? Da ist er. Borndelkramer, was spielt der? Oh, der hat ein AUG in der Hand, glaube ich, wenn ich das richtig sehe. Aber aufgeklappt, die keine aus dem Loadout. Bin mir nicht sicher. Press F and Phil Live, Alter. Und deswegen erkläre ich immer wieder mal, BWL ist 14 Jahre her. Das ist jetzt scheißegal, wann BWL war. Deswegen erkläre ich demnächst oder künftig öfter mal so Standardsachen, auch wenn's die meisten oder viele von uns einfach wissen, aber mindestens genauso viel wissen's nicht. Oh, oh. Mister Borndelkramer, neun Kills auf dem Konto. War kein schlechtes Aim, muss man lassen. Was noch interessant zum Sehen war, ist, ob er Controller- oder Mausspieler ist. Was bedeutet das wieder? Manche Leute oder sehr viele Leute von euch spielen mit Gamepad. Wahre Pro-Gamer spielen nur mit Maus und Tastatur. Und der Maus- und Tastaturspieler, wenn stirbt, regt er sich in der Regel über den Controllerspieler auf, weil er Aim Assist hat. Was ist Aim Assist? Mit dem scheiß Controller brauchst du nur grob in die Richtung von deinem Gegner zielen und dann fangt dei Fadenkreuz den Gegner von selber. Ja, so 5 Minuten, 5 vor Aimbot, dad ich sagen. Wennst des kannst, dann ist's eigentlich fast a Aimbot. Aber gut. Der Jesper schreibt, der spielt Controller, is a Spezi, hab ich mir fast gedacht. Des sieht man übrigens aa, ja, ein geschultes Auge sieht des am Aiming von, wenn ich ihm jetzt zuschau, ob er Controller-Spieler is oder net, des sieht man einfach, wie er nach links und rechts schaut. Da is einfach, Maus- und PC-Spieler bewegt sich einfach anders wie ein Controller-Spieler. Das ist einfach so. Hab jetzt allerdings nicht drauf aufgepasst. Da hat es Aim ein wenig nachgelassen. Was ich spiel? Ich spiel Maus-Tastatur nur. Ich spiel Shooter nicht auf dem Controller, Alter. Was ist das? Was ist mit euch? Kein Mensch spielt am Controller Shooter! Was soll das? Bloß weil's die Pros alle tun. Ah, geh weg. Geh weg. Dann nimm mal einen Controller in die Hand und zeig's. Ich kann nicht Controller spielen. Ich hab gesagt, wenn's das kannst. Wenn du das grundlegende Aiming am Controller kannst, dann ist der Aim Assist ein sicher ein krasser Vorteil. Und da braucht mir keiner irgendwas anderes erzählen. Keiner. Ist genau dasselbe, wenn du dein Leben lang mit dem Controller spielst und ich sag zu dir, auf geht's, spiel mal One-on-One mit der Tastatur. Und stehst da und weißt nicht einmal, wie's gradaus schaust. Herr Langenecker! Jerry Birger, bin auch wieder dabei. Warum keine ich heut? Weil wir heut Warzone, Alter. Ganz einfach. Merci für den Fünfer. Pussy aufs Nussi. Brucker Sepp. Ich feier das arg, dass du als idiotensicher für Kacknoobs wie mich zum Beispiel erklärst. Fettes Merci. Fett, alt, fett und langsam. Schau her, es hat halt nie jemand was gesagt. Dass euch das wirklich interessiert, so grundlegende Sachen, dann tun wir das. Ja, wenn ich irgendjemanden auf diesem Planeten das Zocken näher bringen kann, ja dann bitte. Ist ja wohl eh klar. Batman, der Borndelkramer. Merci, Batman. So, jetzt schauen wir mal wieder ein bissel Gameplay an, für das haben wir uns heut da alle getroffen. Ah, der Borndelkramer ist immer noch on point. Oh, es leben noch drei Spieler. Es leben noch drei Spieler und die sind irgendwo da im Häusl drin. Der eine fährt die ganze Zeit mit dem Laster umeinander. Ich weiß nicht, was das soll. Oh, Borndelkramer, massiver Vorteil, es leben noch zwei Spieler. Borndelkramer und noch jemand. Borndelkramer ist auf alle Fälle Top 2. Und er weiß, wo der Gegner ist, irgendwo da drüben. Da! Ah, massiver Vorteil für den Borndelkramer. Jetzt wird's spannend, jetzt wird's spannend. Borndelkramer, das holst! Oh, das war's. Hast du ein Dusel. Tu weg! Mister Borndl to the Kramer, press F for respect. Mit 11 Kills kann sich wirklich sehen lassen. Mit 11 fucking Kills kann sich wirklich sehen lassen. Das ist wirklich not bad. GG, Leute. Sag ich euch, wie's ist. G fucking G. Und ich sitz einfach nur da und schau mir euer Spiel an und tu einfach fucking nothing, weil ich einfach in den ersten 2 Sekunden gestorben bin. Borndelkramer! Pro-Gamer! Absoluter Pro-Gamer, Alter. Platzierung 118. Hallo, ich bin Pro-Gamer. Minus 117, Alter. Maus und Tastatur only, please. Ja, das kann ich leider nicht einstellen. Oder kann ich das einstellen? Aber dann kriegen wir nicht so viel Leute zusammen. Und jetzt auch Spiel verlassen. So, Friends of Cezanne. Jetzt erklär ich euch nochmal schnell, wie ihr da in die Lobby reinkommt. Und zwar, ihr schickt mir eine Freundesanfrage. Die krieg ich sowieso am laufenden Band da, deswegen nemm ich jetzt da einfach einmal ein paar an. Das tun wir jetzt einfach einmal schnell ein paar Sekunden lang da. Ich nemm so viel an, wie ich kann. Oh, der Mister Fister, der hat vorher schon, oh, ist wieder weg. Ich mag Schnitzel, nehmen. Der Basti Sebi 93. Was jetzt? Basti oder Sebi? Ja. Ihr braucht meiner Party nicht beitreten, das tun jetzt grad ein Haufen Leute da oben. Ich mach eine Private Lobby auf. Oh, der Grantelbart. Wer ist der Grantelbart? Der Grantelbart ist ein Kumpel von mir. Versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Ich kann auf alle Fälle, also Platz 118 kann ich nicht auf mir sitzen lassen, das kannst du mal sauber vergessen. Das kannst du mal sauber, da müssen wir das Spiel mal neu starten. Weil das bei mir, also mit 60 Frames, seid's mir nicht böse, aber ich kauf mir kein 2080er Ti, damit ich mit 60 Frames Call of Duty spiel. Lieber scheiß ich ins Eck hinten und bewerfe meiner selbst mit Kot. Okay? So. So, en Hannes nemmen mer mit. Den nemmen mer mit. Häxeln, Breathless, Popo Zerbärster, alles klar. Do han Namen dabei, Leit, was denkts ihr eigentlich? Do Conny is emol e normali. Sigi is emol e normali. Breathless kann ma aa lassen. Der Bärflow, Shooterella, der Rucksack-Sepp, ich weiß nicht, was der Rucksack-Sepp soll. Pastinator, Sensation, nur noch eskalieren tut's. Was ich jetzt tu, jetzt starte ma schnell das Spiel nei, vielleicht ruckelt's dann weniger. Do hat ab und zu OBS und Call of Duty so ein bissel en Struggle, Alter. Bissel en Struggle. Und dann öffne ich einfach die Lobby und dann joine, wer kann, Alter. Sepp, merci für den Zwickel. Kennst du en Grünzinger Maxl? Ja, den kenn ich. Mein Russe is aa am Start. Servus, Birger, hoffe, läuft bei dir. Was? In letzter Zeit bringst du uns ja Kopfkino von wegen Schwester. Weißt du, was das und Radler gemeinsam haben? Schmeckt zwar richtig, ist aber falsch. Mister Russe, da haben Sie recht. Welcome back. Merci für den Euro. Kalte Schokomilch. Birger, du musst aa schön en Kommentator mache heit. Ja, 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 das is, für das bin ich da. Ja, muss ein bissel eikommentieren. Ich werd wieder ziemlich früh sterben, sag ich eich, wie's is. Da han ein paar Leit dabei bei euch, ja, die wissen schon, was die tun. Ja, bei 150, da is nimmer so einfach, dass da bloß noch Kacknoobs umeinander rennen, sondern da gibt's halt aufs Maul dann. Hilft halt net. Was mich jetzt noch interessieren tut, is, wie weit der Max gekommen is. Werden wir dann schon rausfinden. Jetzt haben wir nur ein Solo! Nur ein Solo! Ah, Han Solo! Oh Gott, Birger, halt dei Maul. So. Aim Assist mit Controller ist so minimal, dass sich keiner drauf ausreden kann. Find ich net. Da hab ich fei schon oft Leit zugeschaut in der Killcam, wo ich mir wirklich denkt hab, halt doch dei Maul. Hab ich ihm aa ausgestellt, weil er manchmal aa veraimt. Ja, das kann natürlich aa sein, das streite ich net ab. Aber ich hab schon ein paar Mal erlebt, dass mich jemand wirklich auf 800 Kilometer weglasert, weil der Aim Assist einfach so on point auf meinem Minipunkt drauf is, dass es ein Witz is. Aber gut. Der Präsident Bayerns, den hab ich heit Nachmittag schon einmal angenommen. Was is denn da wieder los? Ich weiß net. So, Freunde, noch eine Runde. Diesmal sollte ich vielleicht mal weniger labern und mehr aufs Spiel aufpassen. Ich weiß ja aa net. Du, ich weiß ja aa net. Ja, installieren wir lieber mal die Koop-Shader zum 400. Mal. Drecksspiel, angeschissens. Heit noch, bitteschön. So, privates Spiel, Übung. Wieso kann ich da net? Weil halt Leit schon wieder einfach einer joinen ohne. Kruzifix, Mann. Warzone, BR Einzel, verlassen. So. Lobby is off, einer mit euch. Ich nemm dabei noch ein paar Freundesanfragen oder die Brummelhummel zum Beispiel. So, welches dumme Arschloch hat mich wieder aus dem Spiel? Meine Güte, Alter. Gut, ich nemm keine Freundesanfragen mehr an, selber schuld. Bedanken wir uns alle beim Brummelhummel. Hat sich in einem Spiel eingeladen. Das müssen wir gleich einmal die Ansage machen. Ansage. Wer mich in ein Spiel einlädt, anstatt einen Freundesinvite zum Schicken, fliegt aus der Freundesliste. Okay? Der Dominik zum Beispiel. Die Brummelhummel. Auf Wiederschauen. Einer mit euch. Ab in die Lobby, Kinder. Ab in die Lobby. Nehmen wir noch ein paar Freundesanfragen an, vom Sigi zum Beispiel. Weißt, die scheiß Lobby und die Freundesliste is auch so broken, Alter. Da, der Dschungelflur, Lateral Duck, Kemetian, der Terror Rudi. En Breathless hab ich schon 40 Mal angenommen jetzt. Wieso muss ich den? Das is so broken, Alter. Das is so im Arsch, das Klump. Der Leopold, der Hansel. Oh, ist das unser Hansel? Ist das der, ich hab zu viel Geld, Hansel? Annehmen. Benny is the best. Das werden wir sehen. Der Larch, Shooterella hab ich doch vorher alles schon angenommen. Alter, meine Freundesliste is so broken. Vor allem, da wird die ganze Zeit 138 Leute hab ich in der Freundesliste, wird angezeigt. Das sind weit über 300. Keine Ahnung. Springt den ganzen Tag umeinander. Lobby is voll. Drück mal lieber mal auf Starten, weil es dauert sowieso 4 Stunden lang. Was ist jetzt? Trupp nicht zugewiesen. Was? Trupp nicht zugewiesen? Wieso kann ich nicht starten? Was ist denn jetzt wieder? Ist dei Ernst? Muss ich jetzt das Spiel nei starten? Bist du besoffen oder was? Tja, Leute, das tut mir jetzt leid für jeden, der herin war, aber es hilft nicht, ne? Weiß nicht. Weiß auch nicht. Birger, was ruckelst du teilweise so? Ich weiß nicht, weil irgendwie, ich weiß nicht, sag ich dir, wie's is. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass mein System nicht ganz da greit. Ich weiß nicht, was da los ist. Müssen wir mal schauen, ob wir da irgendwas zumachen können. Müssen wir Spiel nei starten, das hilft sowieso nicht. Was soll ich machen, ey? Was soll ich machen? Dann lassen wir halt einmal Grafikkarten auf Full Power laufen. Spee op, Kerk. Kuss aufs Auge für die Server. Do ladst du 150 Gigabyte Update oba und dann geht's net. Mehr sag ich net. Call of Duty in a nutshell. Was bei dem Drecksspiel 150 Gigabyte hat, das weiß sowieso keine Sau. Das weiß keine Sau, Alter. Warum? Und vor allem, bei jedem Spielstart installiert Shader, um Performance des Spiels zu optimieren. Ein Scheißdreck tust! Eine Dreiviertelstunde dauert's, bis ich drin bin! Kruzifix nochmal! Da, Online-Koop, Online-Profil. Fick dich doch mit deinem Online-Profil. Wie viele Daten liegen dahinter? Alle! Offensichtlich. So, BR Einzel. Trupp nicht zugewiesen. Wieso kann ich... Trupp nicht zugewiesen. Was soll das? Schauen wir mal. Schauen wir mal, wir brauchen mal mindestens 23 Leute in der Lobby, dass man da auf Spiel starten drücken kann. Warum steht da Trupp nicht zugewiesen? Alter, das ist Einzel. Bist du pumpenvoll, Alter? Leute, joinen. Ja, bei 150 drückt man auf Start. Es ruckelt immer ganz kurz, wenn etwa einer joint. Hab ich so das Gefühl, ruckelt da eigentlich ich auch oder ruckelt da bloß das Spiel? Nein, ruckelt bloß das Spiel. Herr Donner, was dampfst du eigentlich für Liquid? Sag ich nicht. Weil ich keine Werbung dafür machen möchte. Aber merci für den Euro. Es ist auf alle Fälle rot. Es gibt nicht viele, die rot sind und Massen. So, Yeetkit, verwerfen. So, 105 Personen in der Lobby, ja, bitte. Du brauchst nur einen Trupp, wenn's du Duo oder so spielst. Ja, das seh ich schon, aber wieso ist denn da dann ein Geschlessi dran bei Spiel starten? Das versteh ich nicht ganz. This doesn't make sense, Alter. Aber die Lobby geht eh, die wird eh viel schneller voll wie das, Mann, schau dir das an. Schau dir das an, 150, bam, voll. So, ich kann aber nicht auf Starten drücken. Warum kann ich nicht auf Starten drücken? Versteh die Frage nicht. Ich kann nicht drücken. Spieler ansehen. So, erstmal 98 Prozent nur Controller-Spieler. Jetzt Spiel starten! Starten! Vielleicht pass ich diesmal jetzt einmal 5 Sekunden aufs Spiel auf. Ja? So. Birger, na, dann ruckelst du auch teils gewaltig. Ja, irgendwas, das vertragt sich nicht so ganz. Call of Duty streamen und streamen gleichzeitig vertragt sich nicht ganz. Ich weiß nicht, was da los ist. Fanny! Grüß dich aus dem Allgäu. Dankeschön für die Unterhaltung. Fanny, niemand braucht sich bei mir bedanken, ganz ehrlich. Heut tu ich nicht recht viel. Mir haben nur andere Leute zugeschaut. Fanny, merci für den Zwickel. Grüß und Grüß ins Allgäu, ist eh klar. Tja, offensichtlich, das Spiel starten dauert aber gute Minuten. Das Spiel nochmal starten dauert noch mehr Minuten. Also es ist schon sehr langsam. Ich weiß nicht, das muss so schlecht programmiert sein, das ist unfassbar. So, geht's los, oder was? Achtung, geht's los. Achtung, oder was? Geht's los oder geht's nicht los, oder was weiß ich? Warten, Level wird geladen. Gut, dann unterhalten wir uns halt dabei ein wenig. Schau mal deine Loadouts an. Meine Loadouts sind eigentlich ganz fucking simpel. Das ist einmal ein Sturmgewehr, das ist ein FFAR und das ist ein HDR zum Snipen ohne Sniper-Visier. Das sind meine zwei Loadouts. Und irgendwo hab ich noch ein MP. Aber das nehm ich nie her. Braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch nicht. Mit der FFAR brauchst du kein MP mehr, weil das ein Sturmgewehr und ein MP in einem ist. So, Alter, was ist so? Vielleicht reißt man diesmal ein bisschen mehr. Wie viel Sekunden? Was für ein Platz wären wir? Wer's der Rot kriegt, der schlägt seine Schwester. Immer nur Schwesterschläcker, Alter. Was haben wir denn da wieder? Was haben wir da für ein, was ist das? Was ist das für ein? Schießt langsam über mich um. Schneller runter, ich muss einmal da, ich brauch mehr Platz. Ich brauch mehr Platz. So. Was ist das so? Hätt man da schlagen! Da schlagen gehst! So, kriegen wir da noch einen. Vielleicht kriegen wir, warte mal. Ja, in 7 Sekunden, 6 Sekunden kriegen wir, ja, da kommen wir nimmer runter. Da kommen wir nimmer runter. Da kommen wir nimmer runter. Was, 99.? Ich sag so weit komm ich nicht. Der Erste, der mich sieht, der schießt mich. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist, komplett versagen werde. Na und, dann schauen wir die anderen Pro-Gamer wieder zu. So, wo gehen wir hin? Bitte, wo gehen wir hin? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht, gehen wir einfach irgendwo hin, weil's mir wurscht ist. Was schaut denn da gut aus? Ja, ich glaub, ich weiß was. Ich glaub, ich weiß was, wo wir hingehen. Top 50, niemals, Alter. Niemals. Was haben wir denn Frames beieinander? Ja, Frames sind besser. 90 kann man lassen. Kann man so stehen lassen. So, i dät aa gern immer markieren, wo i hiegeh, damit i weiß, wann i abspringen muss, aber des tu i net, weil sonst wissen die Leit schon wieder 5 Minuten vorher, wo i überhaupt hiegeh. Des därf ma net. Bin e bissel paranoid. Muss i aa mal zugeben. Ah, mache ma so. So, des därf ma. Des is e guter. Des is e guter. So, mache ma mal so. Vielleicht erwischen ma jemanden zum Erschlagen. Wir werden sehen. Welches Arschloch schießt da schon wieder auf mich? In der Luft! You serious? Ja, da fliegt er. Des kann i verhören. Tu di net obi. Ja, hab di schon getroffen, du Huhn. Du Huhn! So, jetzt pass auf. Jetzt gehn ma. Schlecht abgesprungen. Oh shit, da is einer. Alle Ziele im Angriffsgebiet eliminieren. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Feindliche Drohne über uns. Wer hat denn da schon e Drohne? Serious? Okay, halbwegs konzentrieren wenigstens. Hab di schon erlöst, tu di net obi. Hab di schon erlöst, tu di net obi. So, Killauftrag. Feindliche Drohne über uns. Die scheiß Drohnen über uns. Weil ich schon wieder net aufpass! Ich schwöre dir bei Gott, ich schau eine Millisekunde rechts in den Chat, schau gradaus und er steht da. Ich krieg einen Vogel! Wenn du überlebst, erhältst du die Freiheit. Du bist dran. Jeder, der übrigens in den Chat schreibt, Kacknoob, und net mitspielt und mindestens Top 25 wird. Hör zu, Soldat. An die Moderatoren bannen. Danke. Aber wenn du verlierst, ist es auch Zeit, deine Freiheit zu holen, Soldat. So viel dazu. Du hast sie alle fertig gemacht. Bereit machen für erneuten Einsatz. So, wo gehn ma hin? Hammer schon wieder da. Hey, Gulag, wenn du den annern killst, kommst du wieder rein, Alter. So, wo gehn ma hin, is die Frage. Wahrscheinlich is alles so verseucht in einem Solo. Ich weiß ja, ich kenn aa das Spielerverhalten net in die Solo-Spiele. Da is wahrscheinlich Hab jetzt zwei Sniper aufgeklappt, seh ich das richtig? Good job, Birger. Gibt's da andere Knarren als Sniper? Kruzifix, Alter! Wo sind die Kisten? Ich hätt gern Waffen, kennst das? A Waffen hätt ich gern. A Waffen. gut, dann halt net. Wie viel Schuss hammer? Fünf Sniper-Schuss. Fünf Kills, Brudi, fünf. Da schießen mer gleich mal den ersten da aus dem Laster aus. Das ist einmal Phase 1. Typen aus dem Laster zwirbeln. Das war ein harter Kampf da draußen. Zurück zur Basis für die Einsatzbesprechung. Alter, ich kann mich deinstallieren, hab ich die. Ich schwöre dir bei Gott, ich glaub, dass ich in dem Spiel schon 400 Mal von dem Berg da oben gesprungen bin. Aber gestorben bin ich noch nie. Das hab ich jetzt einfach net kommen sehen, Alter. Das hab ich net kommen sehen. Ich sag das, wie's is, Alter. Hey, aber Top 100. Wir arbeiten uns. Alter! Ja, Legendary, Alter. Oh, wir schauen mal dem Rainer Winkler zu. Der Lard. Der Lard himself, Alter. Benny is the best. Fix, ich bin jetzt schon gestorben. Ich bin echt scheiße. Ja, ich net. Ich bin Pro-Gamer. Ich bin noch da. Warte, mein Name Rainer Winkler. Ich hab 400 Kilo abgenommen jetzt. Und ich bin auch kein so ein narzisstisches Arschloch mehr wie früher. Stark. Aber der Rainer Winkler hat Movement, ich seh das. Ja, der hat auf alle Fälle Movement, ich seh ich schon. Aber ich bin von keinem umgebracht worden. Der Breselfetzen hat's erkannt. Ja? Weiß es eh, was ist. Cyrex, was sagst du eigentlich zur PS5? Nicht viel, weil ich hab einen PC, der kann mehr. Deswegen sag ich zur PS5 nicht so viel. Mitrag, Promotion und Anerkennung. Danke. Ah, lecker. Glaubst du, dass du dein Loadout noch einmal zu Gesicht bekommst? Das weiß ich noch nicht. Wir werden sehen, Alter. Vielleicht spring ich das nächste Mal auch vom Krankenhaus da hoch. Wer weiß das schon. Aber wir haben zumindest einmal zwei Leute wegrasiert. Ja, das ist schon mal etwas. Wie viele Leute haben da noch am Leben? 75. Ja, das dauert ja wieder 100 Jahre. Hüttensepp. Ein Dreierbatz. Was, ein Dreierbatz? Ich weiß nicht, was man da, Hüttensepp, ich weiß nicht, was du damit sagen möchtest mit ein Dreierbatz. Ich weiß es nicht. Oh, der Herr Langenecker, den hab ich übersehen. Der Plan war gut, an der Umsetzung müssen wir aber noch. Ich sag das, ich schwör dir bei Gott, ich bin schon mindestens 1 Million Mal bin ich von diesem behinderten Berg da runtergesprungen. 1 Million Mal. Und ich war noch nie in meinem Leben geknockt, noch nicht einmal. Aber wenn 1800 Leute zuschauen, dann schon. Ja, ist ja egal, wann denn auch sonst. Skrr, skrr, skrr. Ich fahr in mein Fur. Ich kenn's Lied nicht. Ich kenn's Lied vom Drachenlord, ja. Aber ich hab so genau 4 Sekunden angehört und mir gedacht, alles klar und tschüss dann. Irgendwas ist immer, Birger. Da hat er recht. Der Hypocrita 94, da hat er recht. So, Rainer Winkler, wie wär's jetzt einmal, wenn du irgendwo hinfährst und irgendjemanden umbringst, damit wir was zum Sehen haben? Geschossen wird auf dich. Hast du schon gespannt, Rainer? Rainer, fahr einmal zum Rudi nach Buddeln. Was, der Mister Mesh? Was schreibt der Mister Mesh? Warum hast jetzt du dreimal nochmal nei dürfen? Ich hab nicht dreimal nei dürfen, ich bin einmal erschossen worden und dann bin ich einmal wieder gekommen. Also, Mister Mesh, ich muss es erklären, okay? Ja, stimmt, wir haben ja. Achtung! Noob-Stunde Warzone. Wenn du das erste Mal stirbst in Warzone, in der Zone, ja, dann kommst du ins Gulag. Das ist so eine Art Gefängnis. Da kommt dann jemand anderer, ein Gegner, das ist dann ein One-on-One mit irgendeiner zufälligen Waffe. Was in unserem Fall jetzt da so ein Scharfschützengewehr war. Der Gewinner von denen zwei darf nochmal kommen und nochmal von vorne anfangen. Der Verlierer ist weg. Un dann bin ich halt jetzt das zweite Mal gestorben. Un jetzt bin ich halt raus. Jetzt kann ich zuschauen. Oh, Rainer Winkler, da hat's dich zerpimmelt, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Hey, weißt du, was ich überhaupt net gewohnt bin? Wenn ich stirb und sofort tot bin. Und net erst knockt bin. Bin ich net gewohnt, weil ich normal nur zu zweit, dritt oder viert spiel. Der Dominik! Alter, sorry, wollt dich zerscht net. Elona hat mich verdruckt, weil das gleich unterm Beitreten ist. Hör da, Dominik, is ja kein Stress, net? Passt schon. Merci für den Drilling. Meininger, machst einmal ein How to zocken? Ich glaub, die Community is gaming-geil genug. Ja, ich hab auch schon angefangen damit. Tu dich net weh. Nix, für diese Leistung bekommst du eine 4 minus. Alter, eine 4 minus ist aber auch noch, die ist, also eigentlich müsste die von der Schule geschmissen werden. Herr Nix, so nicht. Herr Cyrex, mach einmal ein Vid mit dem Max Grünzinger. Ich weiß nicht, ob ich ein Video mit dem Max Grünzinger machen möchte. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaub eher nicht. Wem schauen wir jetzt da eigentlich zu? Oh, der Brummelhumme. Brummelhumme mit einem Kill. Und nur noch ein Drittel von die Leut am Leben. Da mein ich, da ist sie wieder durchgeschlichen und gecampt worden. Ja, ja. Seh schon. Oh, alle haben einen K. Warum hat eigentlich jeder einen Karabiner? Ist das die stärkste Sniper grad? Weiß man das? Ist das Sniper-Meta wieder mal? Oder ist das einfach der K98, weil K98 geil? So ist es bei uns immer. Egal wie scheiße der K98 ist, spiel immer einen K, weil der K beißt, der K muss beißen. Der SNSTN One schreibt, ja, ist Meta. Weiß nicht. Ich spiel einfach so gern TDR. Schon immer. Aber ohne Sniperaufsatz, sondern mit so einem 3,5-fach Visier, dass du halt nicht blitzt. Uh, das Ding ist fei böse. Wenn ich mal dazukommen tät, ich bin halt Solo-Spiele auch nicht gewohnt, sag ich dir ganz ehrlich. Ich bin nicht gewohnt, dass in jedem Dreckseck irgendjemand anderer hockt. Und dass ich sofort tot bin, wenn ich knockt werde. Das bin ich gar nicht gewohnt. K ist schon geil, ich find aber, dass die SPR besser ist. Die war eine Zeit lang einmal Meta, das weiß ich. K oder Tundra, HDR ist halt übertrieben langsam. Du meinst jetzt zum Anlegen, also zum Aimen, also zum Down-Aimen? Das merk ich gar nicht. Ich bin auch alt, fett und langsam. Ah, Brummelhumme, Brummelhumme, irgendwas hat da grad einen One-on-One. Kriegt einen Schlaganfall, kommt den Berg nimmer auf. Tja, Pech. Kommt vom umeinander campen da am Berg oben. Ja, er stirbt nicht, wenn er runter springt. Ja, oder doch. Press F for Respect für den Brummelhumme. Brummelhumme! Wer war's? Oh, der Iaml. Oh, ein Österreicher, der Iaml. Iaml. Oh, was hat er denn geloot? Was hat er denn geloot? Gasmask. Eine Gasmaske oder was? Iaml. Du hast 10.900 auf dem Konto. Sieht man, oh, man sieht ja das gar nicht, man sieht ja gar nicht das Leben und so, gell? Ist das besser so? Soll ich so machen? Ist das besser? Hab ich nicht dran gedacht. Verzeihung, Kinder. Verzeihung. Au, jetzt war, ja genau, ich bin zwar, war ich schon 4 Jahre lang knockt, Alter. War ich schon 4 Jahre lang hier. Ja, ja, ist auch, passt. Wenigstens geht's bloß nicht mir so, ich werd erschossen und seh keinen. Wer war das? Der Kamikaze Ninja. So, Kamikaze Ninja, wenn jetzt dieser LKW, der andere da, wenn der zu dir gehört und ihr da einen auf Team macht, dann fliegt's gleich aus, so schaut's aus. Oh, jetzt geht er looten, der Kamikaze Ninja. Da liegen 10.900 Geld um. Nimm's noch, nimm's noch, hast schon recht, hast schon recht. Und eine Plattentaschen. Easy, Alter. Wer springt da ab? Bist du durch, oder was ist los mit dir? Tu nicht weg! Der Frische, tu nicht weg! Was ist das für ein? Passt schon, passt schon. Kamikaze Ninja heißt zwei Kills. Was ist jetzt denn hier? Ihr sollt Leute erschießen und nicht irgendwo. Oh, Mister Doozy, that was one nice shot. Easy, Alter. Aus dem Nichts, Alter. Ah, stark, Alter. Das hat mir jetzt gut gefallen. Wenigstens geht's bloß nicht mir so. Na, wenigstens geht's nicht bloß mir so. Schön. Wenn der Gegner stirbt, droppt er nicht sein ganzes Geld. Ja, aber ein Teil davon. Dann liegen halt 8000 um. Ist ja scheißegal. Aber was tust du jetzt, Mister Doozy? Mister Doozy. Ah, 360 No-Scope, oder was? Ich fahre, sagt er. Zu wem hast denn das jetzt gesagt? Zu dir selber? Weiß ich aa net, was ich do davon seh. Glaub ich, die Plattentaschen auf, Doozy! Doozy! Du brauchst die Plattentaschen, verstehst? Was tust denn jetzt? Fahrst jetzt eam nach do, oder was? Was tust denn jetzt? Was tust denn jetzt do? Was gibt's denn jetzt? Gibt's Bulldog Royale? Do springen se umeinander, die Deppen. Was tät's denn hier? Was is los mit euch? Und wieder rein in den Korn. Und wieder rein in die Karre. Oh, oh, oh. Oh, do kennt er nix. Ah, do mein ich, warst du a bissel zu übermütig. Wer war das wieder? Oh, der Kamikaze-Ninja schon wieder. Schau, der Kamikaze-Ninja schon wieder. Ah, vier Kills. Ah, lass ich mal langsam eingehen. Vier Kills, lass ich mal langsam eingehen, ja? Lass ich mir langsam eingehen. Kann ma lassen. Achtung, do kommt a Auto auf di zu. Net auf den Loot aufpassen, weil er di zusammenfahrt, du Depp. Oh, der is ausgestiegen. Hast jetzt den net gesehen? Mei, du blinder Uhu! Und natürlich schießt er net auf. Do blitzt der Sniper für. Sag mal, bist du blind? Brudi, bist du blind? Brudi, Kamikaze-Ninja, links! Bist du besoffen? Ich tät den so gern markieren, Alter. Was tust denn du? Du musst doch sterben jetzt. Ich war schon lang hie. Ich war schon dreimal erschossen worden. Viermal. Was tut er denn? Hast jetzt den Laser aa net einer blinken sehen? Ja, sag mal. Ich will pures Backseat-Gaming. Alter, ich hab di so hart gewarnt, Alter. Ich hab di so hart, ich hab's versucht. Ich hab von ganzem Herzen, ich hab's versucht. Wer war denn das? Der arme Hugo! Er sagt, Alter, ja, das is aa net das, wennst net gescheit aufpasst. Minimap, rotes Auto fahrt her, steigt aus. Dann vorn am Eck blitzt er schon her, seht en wieder net. Geht auf, der kleine Laser blinkt einer, wennst dann immer noch net siehst. Press irgendwie schon a bissel F. Weil war so a bissel lost. A bissel lost war er schon. Bissel. Ja. So, was spielen denn da für Leit mit? Was is denn eigentlich los mit euch? Wer hat denn da jetzt außergeschossen? Und vor allem wie? What the fuck was this? Was war das jetzt? Der arme Hugo kennt nix, do steht er einfach, do steigt er einfach wieder ein und sagt, hab ich die Ehre. Aber jetzt kommt der Laster. Jeder zweite Depp fahrt mit dem Laster umeinander. Was is das für eine Low-Bob-Scheiße eigentlich? Alle fahren Laster. Meta-Laster. Is der Laster aa Meta? Ich weiß net. Ich weiß net. Armer Hugo, was is denn jetzt da? Dreiviertel Stund lang im Laster im Kreis rundumfahren. Was soll denn das eigentlich werden? Hashtag Laster-Meta, Alter. Also, ich weiß aa net, was das soll. Es is schon ziemlich starkes Low-Bob-Verhalten, Kinder. Wenn da vier Leit auf einem Haufen mit dem Laster umeinander, da stehen ja vier Laster auf einem Haufen. Weiß ich net, was das soll. Der Aim Raffi schreibt, was heißt Meta? Stimmt, könnt ma eigentlich mal wieder erklären, was heißt Meta? Meta bedeutet so viel. Es gibt in dem Spiel zum Beispiel 20 verschiedene Waffen. Und eine davon ist einfach die beste. Das heißt, der Großteil der Spieler spielt einfach eine bestimmte Waffen und dann sagt man einfach, die Waffe ist Meta. Oder eine Aufstellung beim Fußball ist zum Beispiel Meta. Vor 30 Jahren war der Libero Meta. Heut ist der Libero kein Meta mehr. Wenn ich irgendwas falsch erklär, korrigiert's mich bitte, aber ich glaub, so ist Meta am einfachsten zum Erklären. Mal wieder a bissel schauen. Da war noch ein anderer grüner Punkt, ein anderer Laserpunkt. Ich weiß net, warum er net weiterschaut da hinten. Der braucht doch bloß warten, bis er piekt. Sag ich denn! Was soll denn? Der arme Hugo räumt ab, fünf Kills, nice, 20 Leit san noch übrig. Die schauen wir uns an, das is mir wurscht, Alter. Was heißt dann Imba gleich nochmal? Imba ist die Kurzform von imbalanced. Heißt so viel wie, heißt das Gleiche eigentlich wie OP. Overpowered oder halt imbalanced. Das bedeutet, Meta ist gleich, ja, im Prinzip heißt Meta eigentlich auch nix anderes wie overpowered, weil jeder halt natürlich sich den größten Vorteil aussuchen möchte und spielt die stärkste Waffen. In dem Fall, im Fall von Call of Duty ist es zum Beispiel jetzt, ja, eine FFRA, das ist das Ding, das er gerade in der Hand hat, und als Snipergewehr ein K98. Warum? Macht am meisten Schaden, schießt am schnellsten, hat am wenigsten Recoil. Recoil ist, wenn man die ganze Zeit schießt, dass die Kugeln alle am gleichen Fleck einschlagen und die Streuung relativ klar ist und so weiter und so fort. Ich gehe hier lang. Oder du heißt Aqua und hast einen Aimbot gehabt. Den einzigen, den ich als Human Aimbot bezeichne, ist der Shroud. Alles andere nicht kann. Da kommt lang gar nix und dann schauen wir weiter. Was? Team SGL spielt zusammen. Denk mer schon, warum schießen die nicht aufeinander? Leute, ich hab's. Wo sieht man das? Video aufnehmen, fliegen aus der Freundesliste raus. Ich hab's vorher extra noch gesagt, ich hab sogar ihren Namen genannt. Danke fürs Erklären, Birger. Ich zock zwar aa neies Game, weiß aber gar nix. Das ist doch scheißegal. AX50 ist auch sehr stark. Weiß ich nicht. Birger, wie war dein Tag heut? Der war eigentlich ganz gut, aber ich war beim Doktor. Aber das war auch gut. Spielt wer Apex? Ja, hab ich auch mal eine Zeit gespielt. Ob der Rest da drin spielt, weiß ich nicht. Recoil ist gleich Rückstoß. Mister Firehunter, richtig. Aber ich wollte, selbst wenn jemand mir erklärt, der Rückstoß einer Waffe, das erklärt nicht, dass die Streuung der Kugel dann weniger ist oder der Recoil, wo die Waffen halt, wenn du lang auf dem Sturmgewehr drauf bleibst, langsam nach oben zieht, dass das halt einfach weniger wird. Ja? So. Was tust du denn jetzt da in der Bude drin? Du musst einmal raus! Armer Hugo, du musst einmal raus! Ich seh schon, da liegt der Brezi in der Wand drin, den kannst nicht looten. Weil er einfach in der Wand umeinander glitscht. Es hilft halt dann nicht! Du kannst nicht nehmen, gib's auf. Du kannst nicht nehmen. Hör auf! Hör auf! Hör auf! Stop it! Stop it! Er kann nicht annehmen! Press F für den armen Hugo. Er hat den Brezi doch noch nehmen können. Ich werde fahren. Das ist halt so ein bisschen der Nachteil an diesem Battle Royale System, weil wir so lang zuschauen müssen. Nächste Runde nochmal solo, kann ich nicht stehen lassen so, kann ich nicht stehen lassen so. Aber wenn wir sterben, machen wir eine neue Lobby auf und schauen wir, wie viele Leute da reinkommen. Armer Hugo! Oh, der arme Hugo holt sich ein Loadout. Fotzt euch jetzt gegenseitig mit die Laster zusammen. Ja, ist jetzt soweit. Es zipfen es! Oh, da unten lauft noch jemand in der Unterführung umeinander und schießt Leute um den Haufen. Da drin fightet er doch nix. Also, da, schießen raus! Was hat er denn jetzt da? Wieso tun eigentlich die Granaten nix? Das tät mich schon wieder interessieren. Wieso kannst du einfach durch die Wand fahren? Ich werde fahren. Ich hab ihn gesehen, er hat mich gesehen, oben auf die Berg. Ich war schon lang wieder hie. Okay, die Zone geht langsam hinter ihm zusammen. Ah, war nicht schlecht geaimt, hab ich genau gesehen. Der war schon schlecht geaimt. Jetzt kommt Gasmare und die versaut das Spiel, wie sie es halt immer tut, weil du nicht zielen kannst. Das war total in die verkehrte Richtung, Alter. Du armer Hugo, kämpf nicht durcheinander, gell? Tu dich nicht an, bei dir schauen 10 Leute in-game zu und 1800 im Stream. Jetzt kennst pausen, wenn du das ausrasierst. Den Fehler hab ich vorher auch gemacht, dass ich Granaten aufziehe, ich Volldepp. Herr Sims! Streuung hat nur bedingt mit dem Rückstoß zum tun, kommt eher von der Temperaturverschmutzung und Schützenfehlern. Real Life. Jetzt kommen wieder die waffennarrischen Österreicher. Ja, Real Life, wir reden aber heute über Call of Duty. Recoil, du Zipfel-Adam! Merci für deinen Euro und Grüße nach Österreich, ohne dass ich weiß, dass du Österreicher bist, aber ich glaub's. Andi, Flak im Truck. Hab ich übersehen, entschuldige. Mister Fox, Meta, most effective tactic available. Oh, ist das wirklich? Schön, das hab ich nicht gewusst. Was die Abkürzung dafür ist, das hab ich nicht gewusst. Austrian, im Zeugnis steht, der Birger war stets bemüht. Ja, mindestens. Der Gams Luis, merci Birger für die gotteslästerliche Flucherei, Hashtag übertroffen. Herr Gams Luis, Entschuldigung, asozial, merci dir. Der Birger hat donated 3 Euro. Birger ans Hirn, nimmer einispringer. Jo, jo, do springen mer schon noch eini. Oh, die letzten zwei Spiele. Wen hammer? Ein Tiny, Tiny, Tiny Alex, keine Ahnung. Was hammer jetzt da? Wir schauen mal aus, wir schauen mal aus. Wo ist denn der andere Spieler eigentlich? An die Berg oben, oder was? Was hast denn du für ein Gewehr? Schrotflinten, was ist das? Wer spielt denn sowas? Was ist das? Drei Kills. Hast aber nicht viel umgebracht. Ja, wieder durchs Spiel gekommen. Jetzt stirbst du direkt an der Zone. So schaut's aus, mein Freund. Komm vom Campen. Späßle, Späßle. Späßle. Was du denn, du? Hast das jetzt überlebt? Hat er das jetzt überlebt? Not bad. Not bad at all. Was spielt denn der für Waffen? Rudi, bist du volltrunken? Was ist los mit dir? Oh, jetzt wird's aber eng. Jetzt wird's eng, Freundl. Ah, wer hat gewonnen? Wer hat gewonnen? Press F and Tiny Tina oder wie er immer heißt. Daubitau Chichu Achiguchu. Ich hab's nicht lesen können. GG, Kinder! So, es ist fast 9:30, wir haben zwei Spiele gemacht. Nice to know. Das müssen wir, glaub ich, wirklich mal an einem Samstagabend machen, wo wir 3, 4 Stunden Zeit haben. Ja, nicht schlecht! Nicht schlecht, würd ich sagen. Spiel verlassen, press F for respect, GG. Was heißt GG? GG ist der respektable Abschluss einer Spielsession, um seinem Gegner und Gegenüber Respekt zu zollen. GG heißt Good Game. Ja? Und Untermenschen, die GG Ease, EZ, so viel wie easy schreiben, können Sie bitte das Schießen gehen? Danke. So, Private Game, Solo, verlassen, einer mit euch. Jetzt nemm ich noch mal ein paar so Anfragen an, oder han sowieso, ich seh ja nicht, wie viele das drin sind, aber haufenweise. Sauber zu viel. Oh, Stoffel, Stoffel kenn ich, Stoffel kenn ich nimmi. Annehmen, der Terrorfritz, den haben wir doch vorher schon angenommen. Ich weiß nicht. So, wenn die Runden, wenn ich da jetzt wieder so früh stirb, dann schauen wir uns nicht die ganze Runden an, dann fangen wir noch an so. Was heißt übrigens das EZ bei GG is easy? Ja, schreibt man nicht. Das ist einfach respektloses Untermenschenverhalten. Gehört eigentlich sofort ausgebannt. So. Ja, einen Stiefi nehmen wir mit, Fani nehmen wir mit, einen Heimer nehmen wir mit. 100.000 Leute, der hier ist ein Landwirt, der Weißwurst TV, Martin, ja, Seller Max und was weiß ich, wie viele Leute haben in der Lobby. Tu mir die Lobby her! Haben wir überhaupt eine Lobby? Wieso hab ich keine Lobby, Alter? Wieso hab ich keine Lobby? Wo ist die Lobby? Einzel. Verlassen. Wieso, wo ist Lobby? Lobby wo? Weil die ganzen Leute da joinen! Lobby. Privates Warzone-Spiel, Fehler, Lobby-Host verbunden, dein Mami ist ein Lobby-Host, Alter. Ich komm halt einfach aber auch nicht rein. Alter. Alter. Alter, was ist mit euch? Ich tät so gern. Ja, jetzt ist es broken. Es joinen so viel Leit. Müssen wir was machen. Zeigen, Party geschlossen. So. Probieren wir's nochmal. Privates Warzone-Spiel, BR Einzel, verlassen. Vielleicht kommen wir so rein, ohne dass 40 Leit gleichzeitig joinen. Nein, ist jetzt soweit, das hieß, ja. Jetzt, schön. Kann ich jetzt wieder aufmachen? Kann ich da drin? Wieso kann ich da drin? Kann ich da drin jetzt wieder nicht? Können da Leit joinen? Maschinenbau, nehmen wir mal an. Tja, du musst auf Spieler entfernen. Das weiß ich auch, Future Flo. Ich weiß es, aber es geht halt einfach schlichtweg nicht. Es geht nicht. Und wenn ich dann in der Lobby drin bin, dann kann ich leider nimmer, Wart emol, nur per Einladung, Beitritt durch Freunde. Mache mer mol so. Un wenn mer schnell genug san, vielleicht geht's. Ohne dass wieder 4000 Leit joinen. Ja! Es is gange! Ihr zweit kennt's joinen! Los geht's! Los! Wer mit so einem Spiel einladt, ich krieg schon wieder en Vogel. Spiel eingeladen. Na, Bob, nein, Bob. Nein, Bob. Ja, Bob, du möchtest halt mit Gewalt aus der Lobby außifliegen, gell? So, Bob, das war's mit der Freundesliste. Hast du ein Glück, dass ich dich auf die Schnelle wahrscheinlich einfach net finden werd in 8 Millionen Leit. Ja, vielleicht hab ich Glück. So, ich hab's vorher ausdrücklich gesagt, wer mich in das Spiel einladt, fliegt raus. Das war's. Hast du ein Glück, dass ich dich net find? Ich such dich jetzt. Tu dich net ab, ich such dich jetzt so lang, bis ich dich gefunden hab. Dödel, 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 dö. Irgendwas mit Bob, keine Ahnung, ich bin der Bob, bla bla bla, is mer zu dumm, Glück gehat. Naja, werden mer net verhindern kenne. 60 Leit in der Lobby, Leit, das muss schneller gehen. Is nach Alphabet geordnet. Ja, das is schön. Ich kann mer aber seinen Namen net merken. Na, da is er. Ich bin der Bob. Ja gut, jetzt hast Pech gehat, ich bin der Bob. Da is der Bob. Rechtsklick, Spieler blockieren. Tja, Bob. Scheiße gelaufen, Bob. So! Lasset die Lobby voll werden. Vielleicht schafft mer's diesmal nochmal besser als 98., dann schauen wir weiter. Was haben wir da wieder? Le Bierbank, Freundschaftsanfrage. Nemm ich an. Wie viel Spielanfragen hat mir der Bob geschickt? Ich weiß es einfach net. Oh mein Gott, Alter. Home Runner, den kann ich wieder annehmen. 123 Leit drin, alles was da herum aufploppt, nemm ich an oder druck's weg. Ich schau gar nimmer woanders hin, weil's eh net geht. 126, 127, komm, 20 Leit kriegen wir noch voll. Hashtag LowBob, ab in den Chat. Also, eine Runde geht noch. Wenn ich ein gutes Spiel. Wenn net, wenn wir früher sterben, geh ich raus aus der Lobby, starten wir nochmal ein neues. Schauen wir. Aber jetzt hängt's eh schon ein bissel. Na? Werden wir nimmer so schnell voll. Wo sind die Leit? Wo sind die Leit? Party-Einladungen. Kann man da vielleicht auf Rechtsklick und Leit sperren drücken? Nein, leider net. Schade. Schade. 132, ja, muss ich noch mal ein paar Freundesanfragen annehmen. Hilft net. Blablabla. Annehmen. Oh, Pixie, na, Mister Bob, vergiss es. Auf Wiederschauen. Todesfuß, annehmen. Fixi A93. Ha! Ein Mortel, ein Maurer, ein pissender Rudolf. So, so. So ist es also. Mister Brezensulzer, der Mister Heison, bla. Ich weiß, ich druck halt auf Blockieren, Bob, und du bist halt immer noch drin. Good game. GG, Alter. GG. So, kriegen wir nimmer mehr Leit rein. Drauf geschissen, Spiel starten. 130 gelangt, ah! Los geht's! Ein Lama 14 schreibt, was für GPU hast du, Birger? Ich hab eine 2080er Ti. Ist das deine Activision ID? Nein, die vom Günther. Ja, natürlich ist es meine Activision ID. Herb 112, DayZ, Fragezeichen. Was ist das für eine Frage, Alter? Schreib halt wenigstens, gib dir halt wenigstens die Mühe und schreib einen ganzen Satz, Alter. Bob der Pfuscher. Ich bin für Hashtag LowBob. Ein Spieler auf Ihrer Blockierliste im Spiel betreibt, möchten Sie die Lobby verlassen? Nein. Hast du ein Glück, Bob. Hast du ein Glück, Bob. Das nächste Mal gibt's bloß noch geschlossen, Alter. Birger, spielen wir Teams? Nope! Wir spielen mal Solo. Und wenn ich früher stirb, dann spielen wir noch ein Team. Dann machen wir einen Vierer-Squad auf und ich hol meinen Off-Stream-Squad dazu. Toadie, ich hab gesagt GPU. Zuhören, dann gschafteln. Ihr solltet euch aufwärmen. Der Einsatz geht bald los. Weißt du, was mich echt ein bissel stresst? Ich hab schon wieder bloß 60 Frames. Das ist echt, schau mir das an, ruckelt wie Scheiße. Krieg einen Kotzanfall. So, her mit euch. Wo hat's denn? Hat's net, Zigeuner? Serious? Alter, was ist alles in deinem PC verbaut? Alles, Alter. Eigentlich genug, dass ich mit 140 Frames auf Anschlag spiel, aber mit dem Stream gleichzeitig geht's nicht. Alter, mit 60 Frames ist halt einfach ein Witz. Hello, Necker! Birger, jetzt wirst rasiert, Mittwoch wieder DayZ. Jawohl! Natürlich bin ich rasiert. Dät mich wundern, wenn ich nicht rasiert werden dät. Was mich ein bissel nervt, ist, ja, jetzt wird's besser. 70 Frames, 80, mit 80 kann man einigermaßen spielen, das passt schon. Ich weiß schon, alle Consoleros mit 60 Frames hocken daheim, Schlaganfall. Wo fliegen wir überhaupt hin? Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, wo wir hinfliegen, wo wir abspringen. Jo, das ist mit der Billig-Grafikkarten. Weil meine 2080 Ti, die hat ja bloß 5,50 Euro gekostet. Scrollst 5 Zentimeter runter, da steht's. Was? Wann gibt's wieder die Preißenvideos? Weiß ich noch nicht. Hashtag ZeroDepth. Der Bernie, Alter, wie willst denn auf der PS2 Warzone spielen? Oh, scheiße, ich hätt vielleicht einmal abspringen sollen. Ich hätt eben vielleicht einmal abspringen sollen. Das ist wieder so. Same shit, different game, Alter. Alter, es ruckelt wie Kotze, ich scheiß en Rotzen. Was ich mit der Schrotflinten möcht, weiß ich nicht. Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Genau, weil du nicht weißt, wo ich war. Weil der nicht weiß, wo ich war. Ich hab keinen Ton von mir gegeben. Kannst vergessen. Kannst einfach halt vergessen. Kommt einer mit der Pistole und ja, ja, ja. Not very legit, Alter. Und das ist das Problem, das tät so viel Spaß machen, wenn man das irgendwie machen kann, dass das 3 Minuten Verzögerung hat oder so. Den einen haben wir noch wegrasiert, den zweiten nicht mehr. Beim zweiten sag ich nix. Der hat nicht gewusst, dass ich da. Vielleicht nicht gewusst, aber der erste, der da mit der Pistole geschossen hat, der hat gewusst, dass ich drin bin. Glaub ich ihm nicht. Glaub ich ihm nicht. Das nenne ich mal einen richtigen Kampf. Du kannst Zielübungen beim Warten machen. So, jetzt sind wir in diesem Gulag, wovon ich vorher geschwatzt hab. Jetzt spielen wir dann eins gegen eins und der Gewinner kommt nochmal. Wenn nicht, starten wir noch eine Runde. Schauen wir, wie viele Leute das wir in die Lobby einkriegen. Wir werden sehen. Du bist gleich dran. Das neue Gulag ist ein Scheiß, hab ich am Anfang auch gesagt. Das ist eine Gewohnheitssache. Das ist eine Gewohnheitssache. Aber jetzt, was waren das für zwei Schuss, Alter? Was waren das für Waffen? Ah, asoziale Waffen. Gefällt mir nicht. Zeig diesem Mistkerl, wo der Hammer hängt. Hat's die schon? So, kommen wir nochmal. Nochmal, vielleicht springen wir diesmal irgendwo anders hin, oder? Bleiben wir gleich da. Freilich bleiben wir gleich da. Warum auch nicht, Alter? Gibt's da irgendwas? Oh, da ist jemand. Da brauchen wir nicht hingehen. Da brauchen wir nicht hingehen. Da braucht man nicht hingehen. Nochmal. Nochmal von vorn. Haben wir da irgendwo eine Karre oder so? Ja. Vielleicht mal ausnahmsweise drauf aufpassen, wo da Leute sind. Ah, da war schon jemand. Konzentrazioni. Feindliche Drohne über uns. Sag mal, da hocken Leute. Kopfgeldziel identifiziert. Bringt das Schwein zur Strecke. Hab ihn schon gesehen. Der zeichnet da oben, ich hab ihn schon gesehen. Bloß die Frage, wo er hie ist. Ja, genau. In Deckung. Das glaubst du sowieso net. Keine Kohlen! Feindliche Drohne über uns. Jedem scheißegal, scheiß Drohne. Koine Platten, koi gar nix! Soll ma pushen oder net? Sterben ma halt wieder behindert. Das war e anderer, ne? Kummt ma da uff? Ja, hat aa nix ghat. Brauchen ma Platten, ne? Platten oder e bissel. Weil, also Solos san voll behindert, ich sag's eich, wie's is, außer da, also, ich wollt net trollen jetzt. Und wenn, weißt du, was da schon wieder komisch is? Dann da rennt in mei Haus einer, hinter ihm schießt jemand auf mich, aber net auf ihn. Ja, geh weiter! Maul halten! Maul halten! So, jetzt halt, Viererteam. Eigener Trupp zuweisen. Schauen wir mal, wie viele Leute da sind, kommen. Einer damit. Ja, das, also Solo macht überhaupt keinen Spaß net. Sind halt alle gegen die, das is mir schon klar. Das is mir auch klar, dass das passieren wird. Das is mir auch klar, dass das passieren wird. Die Frage is halt jetzt, wie viele Leute dass da einerkommen. Die sind doch grad mindestens, was? Die sind doch grad mindestens vier. Was war denn das für eine goldene MP? Milano, oder? Weiß ich nicht. Die hab ich noch nie gehabt. Die hab ich noch nie aufgeklappt gehabt. Stream Sniper, servus, nimmst du nur FAs an? Ja, momentan schon. Jetzt muss ich schauen, wo ich eventuell, warte, muss ich mal schnell ins Discord schauen, wo ich meine Leit. Wo meine Leit sind. Mal schauen. Und dann schauen wir weiter. So! Wir kommen joinen. Einfach eine joinen. So, die Frage is jetzt halt, müssen wir noch Leit annehmen oder net? Muss ich luren. Muss ich luren. Zurück. Ich nemm mal noch ein paar Freundesanfragen an. Ah, das wird sowieso die letzte Session für heut. Ich muss ganz ehrlich sagen, hat schon einen Grund, warum ich keine Solos spiel. Es macht überhaupt keinen Spaß net. Noch dazu im Stream, das is halt einfach kacke. Das hab ich mir schon gedacht, dass das versaut. Das braucht mir halt keiner erzählen, dass mir zwei Leit nachlaufen, die halt net schon wieder gegeneinander spielen, sondern halt nur auf mich losgingen. Das is halt einfach Scheißdreck. Scheißdreck halt einfach. So, nehmen wir ein paar Leit an. Zurück. Trupp wechseln. Ja, ich find halt meine eigene Leit net. Das is ein bissel ein Problem. Das is ein bissel ein Problem. Wo gehn mer do hi? Weißt was? Do gehn mer eini. Do gehn mer einfach eini, weil's wurscht is, Alter. Einfach in irgendein Trupp, wie viel Leit sin mer? 75, lass mer do e wenig laufen und dann, ja. Herr Langenecker, vergelt's Gott. Niklas, merci dir. Christi Birger, wann kommt einmal ein Kruzifix-Zifix? Weiß ich noch nicht. Vielleicht irgendwann. Herr Nieder, GG Birger, wenn der Loot gegönnt hätt und ich nicht schon im Gulag gewesen wär, hätt ich's vielleicht geschafft, dich zu killen. Immer schön im Stream schauen, wo ich bin. Auf alle Fälle, Herr Nieder. Gustl Beats! Sorry, Birger, hab grad gesehen, dass die letzte Staffel AOT schon draußen ist. Schön war's, viel Spaß noch, merci für den Tag. Viel Spaß, habe die Ehre. Herr Langenecker! Stell dir vor, das war jetzt ein DayZ-Gruppenstream. Meine existiert auch nicht mehr aus Gründen, die einfach nur lächerlich sind. Ich wurde erschossen beziehungsweise beim Gefecht im Stich gelassen. Das ist der einfache Grund, warum ich mit niemandem DayZ spielen werd. Ganz fucking einfach. Nimmst du noch mal FAs an? Mir haben nur 98 Leit. Ich nimm nochmal an. Ich nimm an. Ich sag's euch übrigens auch gleich schon, wer mich offstream den ganzen Tag nervt mit Invite hier, Invite da, bla bla bla, fliegt einfach wieder aus. Ja, ich glaub, das glaub ich, is aber auch nicht so abwegig und unverständlich, weil das halt einfach nur nervt. Stanzerer, Freundschaftsanfrage, nimm mal an, nimm einfach alles so. Das is eh schon wieder broken, ich kenn sich eh schon wieder nimmer aus. Kenn sich eh schon wieder nimmer aus. Wie viel Leit sin mer? 100 sin mer in der Lobby, lassen mer mal ein paar Sekunden. Wann gibt's dann wieder mal Pizza? Weiß ich nicht. Bitte nimm mei Anfrage an. Herr Phantomias, das ist leider nicht so einfach, da kommen nur zwei. Kannst du mal ein Setup Room Haustour machen? Nö. Mach mal ein Video über gescheites Fressen. Ich mach nur Videos über gescheites Essen. Kennst die neue Show von Bully Herbig? Ja, aber den Typen find ich halt schon seit 15 Jahren nicht mehr lustig. Bitte nimm mei Anfrage, nein, haben wir schon gehabt. Kannst du mir sagen, nein, haben wir, was eigentlich AOT? Was ist AOT? Was meinen mit AOT? Weiß ich nicht. Stimmt eigentlich. Irgendeine Staffel halt wahrscheinlich. Das neue AOT, was ist denn AOT? Age of Titten. Ach, Attack on Titan, das kann natürlich sein. Okay, dann versteh ich's tatsächlich. 104, nehmen nochmal ein paar. Oh, Frale Hase, mei, Irrenhaus TV. Warum nicht? Ein Dan, ein Luisi, ein Schaffel, ein Fetzenschell, die Terrorbärbel, ein Eli, ein Mortus, ein Eislof, ein Poplo Kümmerweg, ein Darkness, ein Jack Jubic, ein AFLP, ein Racer X, Racer X, ein Zötl, ein Schwitzkasten. Hoppala. Annehmen und annehmen und was weiß ich, wie man alles so, wie viel Leute haben wir? 107. Ah, das wird schon. Das wird schon. Warte mal, mal Trupp wechseln. Mal luren. Mal einluren. Moment einmal. So, haben wir nochmal schnell den Trupp gewechselt. Tut mir natürlich leid für die Leute, bei denen ich grad drin war. Da sitzen jetzt, pass auf, wo haben wir? Trupp 32. Da ist der Eddie, da ist der Chris. Ich weiß nicht, wer der Chris ist. Kann das unser Chris sein? Das weiß ich nicht. Und der Ludger. Leder, Leder, Leder. Das is einer auf alle Fälle ich, der Max und der Eddie. Special Greets gehen raus. Press F for Respect. Ihr habt uns zwar noch nicht spielen sehen, aber weiß es eh, was ist. So, weißt was? Jetzt drücken wir einfach auf Spiel starten. Und dann geht's los, Alter. Last game for tonight. Leute, lasst mich wissen, ob wir das öfter machen sollen. Das nächste Mal mit mehr Streamverzögerung. Wenn ich irgendwie einstellen kann, dass da 3, 4, vielleicht 5 Minuten Streamverzögerung drin ist, dann leidet natürlich die Kommunikation ein bissel, das ist mir schon klar. Aber wir können tatsächlich spielen. Das war schon in Ordnung. Das hätt ich in dem Fall durchgelassen. Aber das ist halt unspielbar so. Weil jeder weiß, wo ich bin und wo wir mir alle sind. Das ist halt einfach ehrenlos. Das ist einmal das Erste, das ist absolut ehrenlos. Du kannst das leider natürlich nicht beweisen. Das wissen die Leute auch. Für die Leute, die nicht so viel zocken, zur Erklärung. Die Leute, die da mitspielen, lassen auf dem zweiten Monitor meinen Stream laufen und sehen, wo ich bin. Live, mit einer Verzögerung von 5 Sekunden. Gibt's nix Leichteres, wie hinzulaufen, alle auf einen Fleck und mir halt umzubringen und sich dann einen zum Wichsen. Das ist nix anderes wie Cheaten. Ja, es ist 5 Minuten vor Wallhack. Sagen wir's so. So, Chat laggt eh ums Eck. Also der YouTube-Chat hat ja sowieso eine Verzögerung von ewig gefühlt, da ist auch schon wurscht. Hat's dich schon am Dom? Ruhe is! Ja, eins. Oh, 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 oh. Der Ludger, Ludger, tu der weg! Der Ludger, halt en weg do, ich muss nochladen. Hab ich Ingame Voice? Verdammt, ich weiß net, ob ich Ingame Voice hab. Hab ich Ingame Voice? Test, test, hallo? Nein, hab ich net. Schluss mit den Spielchen. Es geht ins Kriegsgebiet. So, das war wieder die Aufwärmrunde. Und jetzt rasieren wir. Ich hab kein Ingame Voice, Leit. Ich hör euch aber auch net. Muss ich auch dazu sagen. Optionen, Audio, Boost, bla bla bla, Juggernaut, Effekt, Lautstärke, Treffer, Sprachchat aktiviert, Standardkommunikationsgerät, Standardsystemgerät, Mikrofon an, Sprechtaste, Sprachchat V. Test, test. Mic Test 1, 3, hallo? Hi, servus. Ja, funktioniert, funktioniert. Ja, easy. Selbe Location wie immer. Ah, the good old, the good old. Selbe Location wie immer. Erstmal hab ich die an Chris, das glaub ich is der einzige, den ich net kenn. Jawohl, ist richtig. Wir haben da schon wieder grün markiert. Luca. Max, du, glaub ich, hast irgendwo in der Backschicht umeinander. Ja, tu net, tu net. Müssen wir Verbindung stiften. Orange. Drop. Eddie, du besoffener Teufel, Leit, sind noch nicht bis zum hingegangen. Ach so, net orange. Keine Ahnung, Lucy. Was sagt, mit denen Leuten spiel ich den ganzen Tag Computer, weißt? Okay, da sollst du blöd werden im Schädel. Das ist doch aber auch gelogen, wo du markiert hast, oder? Ja, es ist gelogen. Ah, das wird gut, das sollte man öfter mal. Hab schon gesehen, hab schon gesehen. Das ist einfach gut. Ah, Kopfgeldauftrag ist, glaub ich, das erste, was angenommen wird. Standardprozedere. Nimm die Granaten jetzt. Was mich auch stört, ist, dass ich bloß mit geschissene 60 Frames da umeinander gurk. Das ist halt, für das kauf ich mir einen 3000 Euro PC. Freilich kannst du mich von, Alter. Uh, Self-Res Kit. Ey, wir können Loadout kaufen. Kauf mal Loadout. Alter, wo hast denn du 10.000? Ich hab sie besoffen. Krasser Hund. Ja, hol's. Vorne an die Silos. Wo sind die Silos? Oh, da ist unser Killauftrag. Wo? Wo? An die Silos? Nein. Ja, beim blauen Halle ungefähr. Ja, die tun wir weg. Oh! Ich hab's dabei. Das ist voll schick gehabt, dabei. Ja, wie viel endlich? Was mit denen? Mit denen Leuten kannst du nur gewinnen. Soweit zum Thema, ob ich mein eigenes Loadout heit noch seh. Über Pillar dabei. Und jetzt halt Killer, ja, kauf mal eine Drohne. Oder was? Drohne kaufen und Chris wird eine Drohne kaufen. Da, Kohle war noch. Bis Kaffee. Dann holen wir uns den Dude. Ich brauch noch Platten. Na, wart, ich hab noch, ich kann da aber werfen. Passt schon, liegt noch dort. Und jetzt rasieren wir die Typen da hinten aus dem Leben, oder was? Die haben die hocken schon wieder in der Bude drin. Ja, rasieren. Bis hast du Drohne gekauft? Die haben keine Buy Station. Ehrlich gesagt nicht, ich renn euch einfach nur hinterher. Also. Du musst zu dem Kaufhaus gehen und eine Drohne kaufen. Dort schon einer Flashbang. Ja, der war in der Bude drin hockt. Ich glaub, die hauen ab. Muss eigentlich, ja, im blauen Häusl eins drin. Bin unterwegs. Über uns. Da ist irgendwo. Da war eine Mine. Sie zurückziehen, nie aufgeben. Direkt über uns im Gang rum. Nein, nicht Chris. Hast du den Chris erwischt? Das ist Press F für den Chris, Alter! Haben wir's alle? Nein. Über uns. Zeit ist um. Auftrag abbrechen. Einer ist rasiert worden. Ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau gesehen. Scheißhaus. Dein Teammitglied ist im Gulag. Ja, der Chris kommt wieder, Alter. Eingesetzt. Scheiße, wo? Oben, ganz oben, oder was? Da kennt einer, versteht er keinen Spaß, der Max, der geht auf und rasiert ihn einfach über den Haufen. Schwein das. Du Schwein! So, erstes Team ausrasiert. Press F fürs erste Team, das gehen hat müssen. Ab in den Chat. Liegt da oben noch Platten? Hab schon gesehen. Hab schon gesehen, das müssen wir öfter machen. Das müssen wir öfter machen. Hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Ja, ein Standardprozedere, nächster Killauftrag, oder? Ja, Logo. Logo, Alter! Hat eigentlich irgendjemand geschaut, ob die nochmal abspringen? Aber die hätten eh nur Ich dacht, Chris hat sogar gewonnen. Scheiße, Mann. Ja, fahren wir mal eine Runde mit dem Auto. Ich übernehme das Steuer. Oh, jetzt. Los, los, los! An Chris kauft man wieder ein. Das ist jetzt so eine kleine Mechanik, die geht nur im Team. Das heißt, der Chris ist jetzt gestorben, der hat's Gulag nicht überlebt. Ist schon offen. Aber wir können noch mehr einkaufen. Auftrag schnell. Das heißt, wir können für 4000 Dollar, das Geld, das da halt immer wieder mal umeinander liegt, können wir an einer Buy Station, also an so einem kleinen Punkt oder auf der Map, können wir wieder einkaufen. Nur 19 Schuss in Reserve. Soll ich direkt drauf fahren? Freilich, gib ihm. Der ist da irgendwo Open Field. Oh. Ja, das ist kaputt. Weg, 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 das zerreißt. Direkt unter mir im Gebüsch sitzt er. Er loot mich grad. Dein Teammitglied wurde in den Gulag geschickt und kämpft um eine Chance, wieder eingesetzt zu werden. Alter, hat der die ganz weg? Nein, der hat die ganz weg da. Fahren wir gleich an der Buy Station oder was? Hat sie noch gekillt? Nein, der ist in die Bude rein. Nein, ist gut. Hast du den anderen gelootet, oder? Nö. Ja, schaut's mal auf Zone, wir müssen Zone noch. Das muss der andere da drin auch, gehen wir mir voran. Wenn's ist an der Buy Station, kauf einfach einen Max ein. Hier ist ein Händler, falls ihr was braucht. Teammitglied wurde für erneuten Einsatz. Ah, bist du da noch? Kauf den Chris, oder? Ja, ich kauf eine Drohne. Das macht uns keine Schand. Verbündete Aufklärung ist online. Der andere ist am Dach oben, der andere ist am Dach oben, ich hab eine Drohne gekauft. Minimap. Was hast du gesagt? So ein paar Schuss über. Arr. Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Der ist nicht am Dach, der läuft unten. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Heli fliegt da weg zu. Wow. Hab einen genockt da. Jetzt hab ich ein Problem. Rasur, Kinder! Ist schon gleich ganz was anderes wie die scheiß Solo-Gespiel da. Wir haben wieder Loadout da, cool. Gehen wir und holen, oder? Ja. Oh! Oh! Ich seh nicht wo. Schon Loadout. Neben Loadout. Dein Teammitglied wurde in den Gulag geschickt. Oh, hör mal auf. Die kemmen mir noch, ich komm net weg. Boah, leck, hat mich der geflext. Kannste nix machen, Alter, kannste nix machen, aber mir haben noch Gulag. Haben wir noch eine Runde Gulag? Haben wir noch eine Runde Gulag? Du bist jetzt im Gulag. Kämpfe, um erneut eingesetzt zu werden. Halte durch, Kumpel. Du bist schon bald wieder draußen. Das ist ein bissel ein Problem mit dem scheiß Push-to-Talk. Das ist das Nächste, was ich nicht gewohnt bin. Ich red die ganze Zeit und weiß nicht, dass sie mich nicht hören. So, schauen wir, ob ich nochmal kommen kann. Schauen wir nochmal. Ansonsten schauen wir Max zu, der regelt das schon. Ja, das nächste Mal geh ich mit den Leuten einfach in Discord. Zusammenfahren, oder? Köstlich. Warum geht das Spiel nicht? Noch eine Runde bis zum Kampf. Ich seh da unten keinen Kämpfer. Warum darf man mir nicht kämpfen? Da, irgendjemand wirft mir einen Stein ins Gesicht. Was ist da los? Wer ist das? Ich hab das Gefühl, wir müssen mal gegeneinander kämpfen, du Zipfel Adam da hinten. Was ist los mit dir? Ich kann leider nicht looten. Was ist los mit dir? So, jetzt muss ich. Ah, kein Pumpgun. Ah, kein Pumpgun. Oh, Gott sei Dank, Mann. Links, sechstens. Hangar drin, links ist einer. Weißt du, ich höre die Steps. Geh nicht zu mir. Ich komm wieder. So, wo sind wir, bitteschön? Wo sind meine Leute? Da unten. Kann ich da unten landen? Nö. Wo geh ich denn da hin? Ich probier's da vorne auf die Krankenhausdachel. Wow. Da is absolutely fucking nothing. Unterwegs, ignoriert es. Ziel gleich da vorne. Du bist ein Drecksau, Alter. Ziel gleich da vorne. Mit der scheiß behinderten Pistole, Alter. Weiß nicht, wo ich hin soll. Ihr lebt's mal gleich wieder. Yes. Schauen wir mal. So Loadout. Da noch was finden, Alter. So, sind wir schon wieder da. Alle vier sind wir da. Hat jemand Platten? Ich hab absolut überhaupt nix, Alter. Außer Frame Drops, dass ich in die Hosen scheiß gleich. Sag mal, bin ich eigentlich dann automatisch ein Host vom Spiel? Kann ich nicht sagen. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Das könnt vielleicht auch erklären, warum's so ruckelt und warum's mir vorkommt, als tät's laggen wie Scheiße. Alter, der schreckt mich nicht so. Hat jemand Platten? Voll breit. Ich hab a Reserveplatten. Geh. Oh, scheiße, Zone. Zone kommt. Chris, was machst du? Bin schon da. Einsteigen ins Auto. Drohne über uns, die sehen uns. Also mich zumindest. Echt drei. Ja, mir. Switch mal auf den LKW. Da hinten bei Blau hätten wir eine Krone und einen Killauftrag. Die Krone ist, glaub ich, grad abgelaufen. Der hat grad seine Leute reingeholt, glaub ich. Okay. Doch, wir switchen auf den LKW und bin jetzt der einzige Depp, der ausgestiegen ist. Scheinbar brauchen wir nicht mehr, mehr schmatzen. Der fährt einfach, das passt schon. Keine Ahnung, ich hab nur scheiß Waffen. Da brauchen wir nicht viel sagen. Da wird der Killauftrag markiert, da wird hingefahren, dann wird er genommen und dann wird irgendjemand aus dem Leben rasiert. That's the plan, guys. Kaufen wir da oben eine Drohne. Ooh, so tactical. This shit is tactical as fuck. Da gibt's kee Taktik, gibt's bloß, wollek, da han Gegner einirotzen. Los geht's. Kann ma da noch was looten? Moin. Nimm mich mit! Lasst's mich net da! Fahr weiter, nimm en LKW mit. Da sin auf alle Fälle Leit. Da rennt der Kroni um. Nimm en LKW mit, was is so schwierig dran? Ich bin jetzt vorher ausgestiegen und du sagst jetzt. Von rechts kommen nochmal noch zwei raus. Aus der Train Station. Ja, garantiert am Dach um. Feindliche Drohne über uns. Von da hinten müssen noch Leit kommen. Das hat mich ganz schön erschrocken. Hab ein Ziel markiert. Die kommen, die müssen jetzt da umkommen zu uns, weil die Zone zusammengeht. Das heißt, abwarten und schauen. Ich gehe in die Richtung. Wenn der natürlich en Sniper hat da, dann kann ich mir die Fotzen ans Tisch hauen. Hat er aber, glaub ich, net. Das können wir jetzt aussitzen. Ah? Feind. Einfach mal einmal umgeschossen. Weil warum net? Ja, und leise sei. Immer schön leise sei, bissel schauen, bissel luren. Irgendwo kommen sie schon. So, jetzt kommt die Zone langsam. Ja, der rote Bereich da und sie müssen umkommen. Außer sie haben links rundum gezirkelt, dann nicht. Feindliche Drohne über uns. Drohne wieder über uns, das heißt, die könnten in das rote Haus da hinter uns schauen. Jetzt springt er runter. Die können net zusammen, da wird geschossen hinten. Direkt Nordwesten. Ja, laufen wir hier, oder? Es geht so net. Das Gas. Sicherheitszone wird verlegt. Haben wir jetzt net ganz hier. Hast du die jetzt alle weg? Hast du die jetzt alle weg, oder? Nur einen. Gehen wir über die anderen Seiten oder Richtung Zone? Da bei der Buy Station, wo ich grad eingekauft hab. Bei uns, oder? Kommt der Laster. Oh, da kommt einer runter. Die scheiß Laster-Deppen. Hinter dir, Lex. Weiß net, ob er gestorben is, ich glaub schon. Müssen wir los, müssen wir los. Konzentration jetzt. Loadout war weg, gell? Feindliche Drohne über uns. Das Gas kommt. Oh, leck. Von wo? Wo da die Richtung? Ja. Keine Ahnung. Ah, von unten von der Straße. Von hinter uns, ne? Ich hab wieder keine gescheite Waffen. Und beim roten orangen Marker auf der Straße unten ungefähr. Ja, die hab ich eine Drohne gekauft. Ja, doch, ist sechs. Hab ein Ziel markiert. Ah, scheiße, kannst du mich noch holen? Du bist stark wie ein Bulle, du packst das. Wir haben nur noch dich. Erledige das. Hot er naufschauen kennen, der Dreckhammel. Feindliche Drohne über uns. Oh, da warten se noch halt schon. Ja, wo soll man aber hiegehen? Das war jetzt dumm, dass man da gegen den Typen da unten kämpfen mit seinem Sniper. Da waren zwei Leute vor mir. Ja, das schauen wir uns aber noch fertig an. Schauen wir uns aber noch fertig an. Hätt besser laufen können, war aber nicht zu schlecht. Ah, ist in Ordnung. Wie viel Kills haben wir? Achtung, Birger 6, Ludgeier 6, Eddie 1, Chris 0. Ja, ja. Geht schon. Geht schon. Aber Teamspiele sind schon viel angenehmer wie die Solos. An Schaden zählen wir jetzt nicht dazu. Schaden zählen wir jetzt nicht dazu. Ja, der Chris, Press F für den Chris. Er war dabei. Hat sich Mühe gegeben. Passt. Die Backpflaume HD1. Das mit dem Laster umeinander fahren, das ist auch so was Lästiges. Furchtbar. Furchtbar. Nieder, GG Birger, bis Ziegel Herzen. Das freut mich aber, danke. Dummsubsepp, zefix hab ich jetzt echt den Stream verpennt, wie lang machst du denn noch? Wenn die Runden vorbei ist, dann ist es vorbei, Leute. Der Langenecker, hab ich auch übersehen, es tut mir so leid, Leute. Mich hätte bloß das Gesicht interessiert, wenn die guten Sachen unserer damaligen Base jetzt bei mir sind. Jetzt heißt es erstmal warten, überleben und ab und an plündern. Ah, in DayZ haben se euch verrannt, gell? Ja, ja. Das ist der Grund, warum ich im Stream nicht sag, auf welchem Server dass ich bin und so weiter. Weil das, wenn ich jetzt sag, wär ich schon lang gestorben. Schon lang. Wie viele Leute leben denn überhaupt noch? 12. 24. Was? 12 Teams leben noch? Da leben fast noch alle! Der langweilig! Den Luca, ich hätt auch gehofft, dass wir einen Win holen, aber den holen wir schon noch. Ich hab echt massive Frame- und Ruckelprobleme und Lag-Probleme auch. Mich tät interessieren, ob ich gleichzeitig der Host von dem Spiel bin. Das war natürlich problematisch, weil Streamen und die Internetleitung davon und die Dings davon, die Rechenleistung davon und alles gleichzeitig, da geht dann auch der Rechner irgendwann einmal in die Knie. Das kann dir ja erklären, warum es halt so stark ruckelt. Ja, und für mich ruckeln 60 Frames nun mal. Ich bin anderes gewohnt. Ich glaub, dass das an dem Private Game liegt. Das kann natürlich auch sein, dass die Private Lobby einfach ist, dass die Frames so schlecht sind, dass der Lag so stark, wie der Lag jetzt ist, vielleicht bild ich mir das auch bloß ein. Kann natürlich auch sein. Aber es zirkt schon gescheit und das merkst, wenn du den Loot aufklappst, ja, wenn du Waffen aufklappst und es dauert einfach ein paar Millisekunden mehr wie normal, dann ist es einfach. Mindestens 120 FPS, sonst kannst du gleich Radler in die Kiemen schütten. Siehst du das? Da weiß einer, was ich mein. Ich sag einmal, mindestens mit 100 war ich zufrieden. Aber 60 geht einfach gar nicht. Und unter 60 schon gleich fünfmal nicht, Alter. Mein GPU hat immer 70 bis 80 Grad. Immer. Immer. Egal, ob ich's auf 75 Prozent runter tue oder nicht. Schaust du nicht zu, Maxi? Oder? So, wer gewinnt denn jetzt das Ding? Warten, oder? Leben jetzt da noch vier Teams mit 13 Leuten oder das hab ich jetzt noch nicht ganz umrissen, keine Ahnung. Wie viel Kills haben denn die eigentlich? Er hat 8, 4, passt, 5. Und der nächste lebt offensichtlich nicht. FPS, Frames per Second. Stimmt, vielleicht müssen wir auch wieder erklären, wenn ich von FPS red. Oh Gott, ich hab 60 Frames oder 60 FPS oder sonst was. Was bedeutet das? Die Anzeige da ganz links oben bedeutet, wie flüssig das Battle für mich läuft. Das schaut bei euch im Video, ist sowieso auf 60 begrenzt. Ihr seht's nicht mehr wie 60. Das bedeutet, FPS, Frames per Second. Das heißt, wie viel Frames quasi in der Sekunde der Bildschirm darstellt und wie flüssig einfach das Spiel läuft. Und normalerweise, ja, wenn du es nicht anders gewohnt bist, sagen die Leute, 60 Bilder pro Sekunde läuft sehr flüssig. En Scheißdreck dut, sitz ich die mol vor em 144 Hertz Monitor mit 144 Frames auf Anschlag, dann sagst du, dann spielst du nie wieder auf em 60 Frames Monitor. Nie wieder. Ich hoff, dass die Erklärung so gelangt, keine Ahnung. Vielleicht kann mir jemand im Discord danach noch sagen, so, der mitgespielt hat, ob er auch diese weniger Frames wie normal hat, mehr Lag wie normal hat und so weiter. V30S schreibt, Rekt läuft mit 60 FPS gut. Na, tut's einfach net. Aber gut. Bleib bei 60 Frames, wenn das für die in Ordnung ist. Mach net den Fehler und kauf dir irgendwas für 120 oder 144 Frames. Sei zufrieden mit dem, was du hast. Aber wenn du einmal vor einem 144 Hertz Rechner sitzt, spielst du nie wieder auf Konsole, Alter. Crysis 40 FPS, Kartoffel-PC. Ja, I feel you. Ich hab auch sehr lange auf niedrigere PCs gespielt. Oh, jetzt rasiert er aber gescheit der Obito Uchiha. Ah, weg. Da waren zwei Leute vor dir. Press F. Always press F. Oh, der Gustl. Der Gustl, es leben noch, wir haben noch zwei Teams à fünf Player. Es ist ein 3 gegen 2. Bin jetzt gespannt. Das ist auf alle Fälle 3 gegen 2. Panzerung geortet. Alter, wer kauft denn da jetzt noch Leit, ey? Hat sie besoffen oder was? Oh, jetzt hat er auf dem Heartbeat getrackt. Hast du 17 Punkte? Ja, nicht so lange auf den Heartbeat schauen, sondern auch da, wo die Leute sind. Herr Brandl! Moin Birger, Hans, von die Berlas Reiter Kritischen. Sag ich moin zurück, habe die Ehre und press F for Respect für die Sieger. GG, Leute, GG. Eberl, merci für den Euro. Ich darf's mal lustig finden, wenn's da mal unseren Freund der Wadi mitzocken darf. Flo! Brauchst bloß online sein, das nächste Mal sagst du was. GG, Kinder! Die Abschlusssequenz schauen wir uns noch. Die werden jetzt quasi mit dem Helikopter abgeholt und kommen halt quasi aus der Warzone raus. Daumen nach oben. Viel Spaß euch alle noch. Mister Matthew, merci fürs Zuschauen. Es ist jetzt sowieso vorbei, Leute. Jetzt unterhalten wir uns noch kurz, ob wir das öfter machen oder nicht. Ja, es ist ein bisschen was anderes einmal. Aber egal. Der V30S schreibt, Birger, meine ich ja, 60 FPS sind Dreck, spiel selber auf 240 Hertz Bildschirm. Oh, dann hab ich's falsch verstanden. I'm sorry. Ja, zum Sippi und zum Patrick, dann war der David ganz allein. Da haben wir einen Kruzifix. Kruzifix. Hallo. Was ist denn? Was ist denn jetzt? Leute, ich hab keine Ahnung, ob ihr mich hören könnt. Ja, ich hör einen. Keine Ahnung, ob ihr mich hören könnt oder nicht. Merci fürs Mitspielen. Ich hoffe, es hat Spaß gemacht. GG, easy noob slash dance, motherfucker. Habe die Ehre. So, jetzt. Was war denn das jetzt? Ja, keine Ahnung, jetzt ist, glaub ich, halt noch schnell abgehackt, keine Ahnung. Ja, was soll ich jetzt da dazu sagen? Was soll ich da dazu jetzt sagen? Heute haben wir wieder so ein bisschen an unseren Zuschauerrekord angeschmeckt, Alter. Heute haben wir ein wenig an unseren Zuschauerrekord angeschmeckt. Ich hab schon immer so 1950 Leute drin gehabt. Leck mir am Arsch, Alter. Weißt du, was ich euch sag? Ja, das ist ja gut. Also Team, das hätte man vorher machen sollen. Ja? Man lernt nie aus, was das eben ist. Ich hab mir gedacht, Solo ist ganz lustig, ein Scheißdreck ist. Sollen wir das nochmal tun? Ab in den Chat. Sollen wir das nochmal tun? Like da lassen. Zumindest die Leute auf YouTube. Die Leute auf Twitch. Was weiß ich, was die tun. Ihr schreibt's einfach rein. Oder was weiß ich, was jetzt. Aber und Squads sind wichtig. Was wir da tun können, manchmal random Squads, damit ich auch mal mit euch spiele. Aber was mir ganz gut gefällt, ist mit meinem eigenen Squad spielen, weil wir da halt einfach halbwegs eingespielt sind. Ja? Das ist doch nicht schlecht. Das ist aber auch nicht schlimm, würd ich sagen. Herr Kuntinger, mei Saudrum schmiert a schon im Menü ab bei 1280 mal 720. Ja, das tut mir also ein bisschen leid. Aber hilft nicht, hilft nicht. Ey, was ich ja ultra krass find, ist, dass wir mir einfach 150 Leute herin haben. So. Schon bevor ich überhaupt gesagt hab, wie wir das machen. Es ist ein bisschen, Bei Warzone is halt wie bei Doom ähnlich, ja, da muss ich halt einfach aufs Spiel aufpassen und ich konzentrier mich nimmer so auf den Stream und nimmer so auf die Blödelunterhaltung, wie ich das halt in der Regel sonst gern tue. Weil ich mich halt einfach mit die Leit unterhalten muss. Das nächste Mal geh ich dazu ins Discord zu meine Leit. Ja, das muss ich halt vorher ausprobieren. Das werden wir dann schon irgendwie hinkriegen. So, jetzt mach ich mir erstmal das Spiel zu, sonst krieg ich da einen Schlaganfall. Und meine Grafikkarten auch. Ich hoffe sehr, dass es euch gefallen hat. Ich hatte Spaß. Ganz ehrlich, ich hab nicht auf die Uhr, bam, ist auf einmal 20 nach 10. Leck mir am Arsch, Alter. Was haben wir jetzt da draus gelernt? Macht Spaß. Anhand von die Zuschauerzahlen und Likes werd ich schon rausfinden, ob's euch taugt hat oder nicht. Es war ein bissel chaotisch am Anfang, ja, abspringen, bumm, tot. Was wir natürlich das Problem haben, Stream-Sniping, ja, der andere mit dem Helikopter, der einfach hergeflogen ist und wollte den Helikopter auf uns drauffallen lassen. Brauchst du mir nicht erzählen, dass der Typ nicht im Stream geschaut hat, wo ich bin und wo mir sind und wollte uns halt dann killen. Ja, mei. Herr Langenecker, war gut, auch wenn ich bloß zugeschaut hab, weil ich einfach kein Mensch für Shooter bin. Das ist ja auch gar nicht tragisch. Ich glaub, dass mehrere Leute nicht so der Shooter-Mensch ist. Ich bin auch, um ehrlich zu sein, nicht so der Shooter-Mensch, um ehrlich zu sein. Aber mir gefällt einfach, es gibt ein paar Shooter, die gefallen mir. Scaniana! Nicht der Scaniana, der Bavarian Gaming AD. Der lieb blau-weiße Karos ist in Alpine FM gekommen. Ich kenn Alpine FM nicht. Weiß ich nicht. Das ist ein Radio wahrscheinlich, oder? Ich hab für ein Radio in Österreich, hab ich so einen kurzen Einsprecher gemacht. Ich weiß nicht, ob das das Radio war oder ein anderes. Die hat mir geschrieben, das kommt erst am Freitagnachmittag. Da wollte ich eigentlich einen Post machen. Naja. Aber weißt, was ich auch lustig... Ja, Leute, jetzt hört's halt mit der Donaterei auf. Was ist denn los mit euch? Herr Scaniana, du bist da ein Mitglied geworden, hab ich gesehen. Das ist schon wieder nicht triggert worden. Ich versuch's zum Retriggern. Das geht leider nicht. Scaniana, danke für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Vielen, vielen lieben Dank. Herr Stahl, hab ich Bierer heute mal zwei Pferdeschwänzerl. Was? Ich hab zwei Pferdeschwänzerl. Hab ich zwei? War Gaudi, schöne Grüß aus Währenswil. Was hab ich Bierer heute mal mit zwei? Wenn ich da so runterschau, ja, recht hast du eigentlich. Merci für dein Drilling, Herr Stahl. Merci dir. So, ich hoffe sehr, es hat euch gefallen. Ich hatte Spaß, bam, Zeit war vorbei. Was lernen wir draus? Ich schau das nächste Mal, dass ich irgendwie vielleicht Grafik ein bissel runterstell, vielleicht ruckelt's dann nicht ganz so stark, dann ist es nicht so schlimm. Ich hoffe, es ist kein Problem, dass ich mich, wenn wir das ab und zu mal machen, nicht ganz so auf den Chat, noch weniger auf den Chat konzentrieren kann, wie ich das normal schon tue. Chris, merci für den Drilling. Servus, Birger, danke für die Runde. Alter, du brauchst es nicht donaten. Press F für den Chris beim Mitspielen. Er hat sich tapfer geschlagen. Das war die erste Runde seit einem halben Jahr, aber gut war's bis am Mittwoch. Bis am Mittwoch, darf ich sagen. Bussi aufs Nussi. Kili! Merci für deine Mitgliedschaft. Leute, danke schön. Hört jetzt auf, ich darf so gern sagen, was wir deren. Welcome to the squad. Habe die Ehre, Kili, ab in den Chat. Wir spielen Teams, nimmer Solo. Solo ist eine Krankheit, furchtbar. Dann läuft's vielleicht auch ein bisschen, was? It doesn't stop. It doesn't stop. Herr Austrian, war wieder ein geiler Stream. Gern wieder. Gut nachdenken, bis zum nächsten Mal am Micker mit dem Hashtag Leben. Herr Austrian, merci wie immer. Vielen, vielen Dank. Ja, und dann darf ich sagen, machen wir das irgendwann nochmal. Ich meine, ein bissel, bis zu Resident Evil ist noch ein bissel, da haben wir noch 3 Wochen. Da spielen wir, da brauchen wir noch einen Mimi, wir brauchen noch einen Mimi-Montag, ist eh klar. Dann machen wir mit Sicherheit mal nochmal so ein Warzone-Ding. Ja, kriegen wir hin, müssen wir mal so, müssen wir mal. Der Holly schreibt, also DayZ ist besser. Das ist natürlich Geschmackssache. Ich meine, das sind komplett verschiedene Spiele, das ist auch klar. Aber Warzone ist halt einfach so ein Dauerbrenner und ich spiel's momentan auch offstream wieder, nach relativ langer Pause. Macht Spaß, darum hab ich mir gedacht, hauen wir das halt rein. Haben wir heute mal fast unseren Zuschauerrekord gebrochen. Das heißt so viel wie, ihr habt wahrscheinlich auch Bock drauf, so ist es nicht. Das machen wir auf alle Fälle nochmal. So! Und dann gibt's eh schon nimmer recht viel zum Sagen. Vielleicht krieg ich's noch irgendwie hin, dass ich so eine Streamverzögerung einbaue, dass nicht jeder Volldepp sieht sofort, wo ich bin und mich halt findet. Aber gut. Ja, mit des, merci für dein Euro, Bussi aufs Nussi. Leute, so, jetzt ist Ruhe, weil die Birgerin wahrscheinlich schon im Bett ist und rasiert mich wieder umeinander. Friends of Cezanne. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Stolzer Löwe, merci dir. Gibt's mal eine Anno-Fortsetzung? Weiß ich noch nicht. Auf Anno hab ich da an dem einen Samstag Bock gehabt und dann auf einmal wieder nimmer. Weiß ich noch nicht. Kann ich noch nicht sagen. Merci für dein Euro. So, jetzt ist Ruhe. Dankeschön fürs Zuschauen. Vielen, vielen, vielen lieben Dank. Vielen lieben Dank für die ganzen Donates heit. Das war heit schon wieder e komplette Eskalation. Ich weiß net, was das soll. Irgendjemand hat am 12. April en 12. April Bonus gekriegt und so weiter und so fort und die üblichen Verdächtigen und überhaupt und sowieso. Vielen herzlichen Dank dafür. Vielen herzlichen Dank an die ganzen neuen Mitglieder. Vielen herzlichen Dank an die ganzen alten Mitglieder. Press Triple F for Respect für die Moderatoren, die sich die Scheiße da mit euch jetzt mal geben müssen. Vor allem bei so Spiele wie Warzone, die halt einfach sehr populär sind. Da kommt nämlich auch gerne mal der Fremde und mault erst einmal in den Chat rein, was das für Sprache ist und so. Die haben halt mit Sicherheit was zum tun gehabt. Auch wenn ich nicht aufpassen hab können, weiß ich eh, was ist. Press Like, leave a Abo, aktivier die Glocken, lasst en Follow auf Twitch da, weißt eh, das ganze Scheißprozedere. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns am Micker, 20 Uhr mit dem Lebrons Reise. Ich weiß gar nicht mehr, wo wir stehen geblieben haben beim letzten Mal, weil beim letzten Mal ist es ein bisschen eskaliert. Ein bisschen zu stark eskaliert. Da muss ich mir meinen eigenen Stream erst mal wieder anschauen, dass ich mich find. Gickel die Fattel! Birger, geil war's, ich war der Civic Chris 89. Das weiß ich nicht, hab ich dich erschossen? Ich weiß nicht, so viel hab ich heit nicht erschossen. Das, ja, werden wir noch besser. Merci dir für dein Zwickel, Gickeldipf. Wir sehen uns am Mittwoch, 20 Uhr, jetzt schleicht euch ins Bett. Es war mir eine Freude, ich hoffe Ihnen auch. Auf wieder, tschüss. This was the most Preißen Verabschiedung ever. Habe! So, Birgerin rasiert mich jetzt. Ich hätt nimmer in die verdammte Tröten reinhauen sollen. Jetzt schleicht euch. Habe die Ehre. Herr Langenecker, Kruzifix jetzt. Wennst mal wieder en grünen Stream machst, was kein Shooter ist, tät's mich freuen, wenn ich dabei sein darf. Danke dir und gute Nacht. Herr Langenecker, da haben wir uns schon drüber unterhalten.